أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الوضوء. Какичуриялъул бицунеб бабила дуе гьаб. هو гьеб бабалъ مشتمل щвей гьабулеб буго على فروض وسنن. Гьанже рицин руго фаризаялги жал, какичуриялъул бабил амрулъха гӀаммаб къагӀидалда, фаризаял жалдеги щвей гьабулеб, тӀадал жалдеги ва سنن, суннатал жалдеги щвей гьабулеб баб буго гьаб. وبدأ بالأول, гъос мусаннифас байбихьана авалаллъун, فقال, гьес абуна: فرضه, элъул фарз, абуна цо, فرضه, вудуалъул фарз. هو гьаб فرضه абураб рагӀи مفرد مضاف буго. Цинги فيعم, مفرد مضاف, гьанже усулалда букӀуна, жидеца гӀамлъи кьолеб. ГӀаммаб жойин абула, жинца жинда магӀнаялда гъоркье унебщинаб жо жаниб бачунеб рагӀиялъха, киналдего гӀамлъулеб рагӀи. Гьезда кьумуна المفرد المعرف باللام, цинги المفرد المضاف. Исму жинс бугонани гъоб музаф, изафа гьабураб, فرضه абуралъ жо изафа бугелъул, гьеб цинги гӀаммаб рагӀи ккола. Кинаниги фарз абурабщинаб жо гъоркье уналда, гъодецинги. فيعم, гьаб مفرد مضاف бугелъул فرضه абураб рагӀи. فيعم كل فرض منه. Гьаб рагӀиялда гъоркье уна кинаниги фаризаябщинаб жо какичуриялъул. Ай мехалъ гьелъул магӀна кколаха فروضه абураб жо. Гьелъул фарзал, цинги фаризаял жал абураб магӀна бичӀчӀула гьеб рагӀиясан, فرضه абураб рагӀиясан. Цинги щайгурелъул فرضه абураб рагӀиялда гъоркье уна кинаниги тӀадабщинаб жо. كما في المحرر, МухӀарраралда абун буго فروضه абун. Мусаннифас цо къокъ абун فرضه абун буго, гъобго магӀна жамгӀ абунаниги, муфрад абунаниги изафа гьабиялъун гӀамлъи кьолелъул. ستة, анлъго кколеб буго цинги гьелъул фаризаял жал. أحدها, гьелъул цояб, نية رفع حدث, цояб тӀоцебесеб кколаха хӀадас борхизе абуралъун буго عليه, ай, жинда цинги бугеб хӀадас борхизейин абураб ният гьаби. أي ما يصدق عليه حدث, хӀадас абураб рагӀиялъ жинда щвей гьабулелъун буго жо борхизе. كأن ينوي, гъос ният гьабилелъулха رفع حدث البول, цинги кӀущалъул хӀадас борхин абураб магӀна гьабизе, الصادر منه, цинги гьесдаса жинасул къватӀибе бачӀараб. أي رفع حكمه, гьеб кӀущалъул, цинги кӀущи сабаблъиялъун тӀаде бачӀараб хӀукму тӀаса ин гьабизе магӀна буцин гъолъулха. كحرمة الصلاة, цинги как хӀарамлъи гӀадаб. КӀущараб мехалъ чиясе тӀаде бачӀуна хасаб хӀукму, ялъун гъолда абизе бегьула манигӀ, цо чанго жо, цинги какичури биххараб мехалъха, чанго жо гьукъи тӀаде бачӀуна, цинги гьеле гьукъи абизе бегьула, хӀадас абулеб магӀна буго тӀаде бачӀараб гьукъи. Ялъун тӀаде бачӀараб хӀукму, пуланаб дуца цинги пишаб мехалъ тӀаде бачӀараб хӀукму, цинги какичурулел биххулел жал гьарураб мехалъ, тӀаде бачӀуна какичури биххи. Какичури биххиялъ кьола дуе хасал жал гьукъун рукӀин. Ялъуни батӀесахъ абунани дуе хасал ахӀкамал дуе тӀаде рачӀун рукӀин. Гьеб ахӀкамалги ккола гьукъиха цинги. Гьеб тӀаде, гьеб нахъе борхи, тӀаса ин гьаби абураб магӀна буго, хӀадас борхи абураб магӀна. كحرمة، وعبارة المحرر وغيره رفع الحدث. Цинги МухӀарраралда буго رفع الحدث абун, أي الذي عليه. Жинда тӀад бугеб хӀадас абун магӀна кьола цин гъолъха. Мингьажалда Нававияс хъван буго رفع حدث абун, алиф-лам гьечӀоха. ХӀадас борхизе абун, أي عليه, жинда тӀад бугеб хӀадас абун магӀнаги гьабунха. رفع حدث. Ай, алиф-лам тӀад гьечӀеб мехалъ, хӀадас абураб мехалъ, накирго гъоб рагӀи тараб мехалъ, гъолъул магӀна кколаха, ما يصدق عليه حدث. ХӀадас абураб жоялъ жинде щвей гьабулебщинаб жо, цинги гъоркье бачуна гъобеха. Цинги гьас нилъеда бицун жо рагӀаби гуро, гьас нилъеда бицунеб буго, нилъеца ракӀалъ щибилан къасд гьабизе кколани. Ас абулеб цинги, نية رفع حدث, хӀадас абураб рагӀиялъ гъоркье бачунебщинаб жо тӀаса борхизейин абураб гьединаб магӀна цинги гьабизе кколел. ХӀадас абураб рагӀи накирго тараб мехалъ, гӀаммаб рагӀи буго гъобгиха цинги, ай, гӀаммаб гуроха, киналдеги щвей гьабулеб рагӀи буго цинги гъоб. Цо-цо ккун гьалдеги, гьабги, гьабги, гьабги хӀадас, чанго бугелъул хӀадас, чанги цинги чанго жоялдасан бачӀунеб жо бугелъул хӀадасха цинги. Гьелъ цинги накирго теялъ кьолеб буго цинги шумул, киназеги щвей гьабиха. МухӀарраралда буго, гъобго рагӀи хъван гъосха ният гьабизе ккелел رفع الحدث абун, магӀрифги абун. Гьелъ кьола жинда тӀад бугебил абураб магӀна гьазие цинги ваха. أي الذي عليه. МагӀрифат мехалъ жинда тӀад бугеб хӀадас борхизел. Кин батани, кинсахъ абуни мурад цо буго. жинда тӀад бугеб хӀадас тӀаса инабизейин абураб къасд букӀине ккола гъов чиясул. Цинги, وعدل عنها إلى ما قاله. Цинги доб РафигӀияс абураб, жинда тӀад бугеб хӀадас тӀаса инабизе абураб къасд букӀине кколин абураб жоялсан. ХӀадас тӀаса инабизе кколин, жинда тӀад бугел абичӀоха. ХӀадас тӀаса инабизе кколин абураб, ният гьабизе кколин абураб рагӀиялде Нававия кьурана. قال في الدقائق абураб тӀехьалда гъос абулеб буго, Дакъаикъ буго имам Нававиясул. Цинги гьаб Мингьаж МухӀарраралсан босулеб мехалъ, цо дагьаб бакӀалъ щибаб хиси-баси гьабураб жо щай гьабурали бицараб тӀехьха. Щай дила гьеб абураб? ليدخل فيه, гьеб хӀукмуялда гъоркье лъугьин вукӀин дила, من, гьев чи, نوى رفع بعض أحداثه. Цинги жиндир какичури биххизе, чанго биххулеб жо чанго гьабун бугони гъос, хӀадасул бавлиги буго, хӀадасул гъаитӀги буго, хӀадасул ламсги бугонани. Цинги жинда тӀад бугеб хӀадас борхизин абизе кколин гъосда ракӀалде, МухӀарралда хъвалеб буха, жинда тӀад бугеб хӀадас борхизин абун ракӀалде ккезе кколила. А гъосда чанго батӀияб хӀадас бугонани, тӀад бугебщинаб борхизе ният букӀине кколебин гъосул абун ккечӀого букӀине, хӀадас борхизе, сундул батаниги хӀадас борхизин абуниги гӀолеб магӀна кьезе букӀине, цинги дос накираб рагӀи хӀалтӀизабуна гьанибха. فإنه يكفيه في الأصح, гьесие гьеб гӀолелъул, الحدث абураб рагӀиялъ, тӀад бугеб, жинда тӀад бугеб хӀадас борхизе ният гьабизе кколин абун танани, тӀадги гъосда чанго хӀадас бугонани, гъос цинги ниятги тӀад бугезул цояб гуронани къасдги гьабичӀонани, гӀолебищ, гӀоларищ абураб суал бачӀинчӀого букӀине, хӀадафин абун тана гъос цинги Нававияс, тӀад чанго батаниги гъосда, цояб, цо хӀолалде къасд гьабуниги гӀолелъи бичӀчӀизе. ولو نوى غير ما عليه. Цинги, дова цебесеб рагӀиялда хӀадасин абураб мехалъгиха, жинда тӀад бугеб магӀна буго долъулгиха. Амма бугебщинабин абун гьакъизе кьолароха доб рагӀиялъ, накир гьабун бугеб мехалъ. Гьанже гъос ният гьабуна, жинда тӀад бугеб гуреб хӀадас борхизин абун. كأن بال ولم ينم, гъов кӀущун вукӀана, кьижун вукӀичӀо, فنوى رفع حدث النوم, кьижараб мехалъ бачӀунеб хӀадас абун ният тӀаса борхизин абун къасд ккана асул. فإن كان عامدا لم يصح وضوءه. Бокьун гьеб жо гьабунани, бегьуларо асул как, في الأصح. АсахӀаб рагӀиялда къон, أو غالطا صح قطعا. ГъалатӀ ккун батани, эб ишкал къотӀун бергьула цинха. Цо къагӀида буго гьеб ният гьабиялъха хӀадас борхизин абун. Гьеб гӀизан, цинги жаниб тонкосталги ругеб гӀизан уже кколеб буха цинги. أو نية استباحة مفتقر إلى طهر. Какичуралде, рацӀцӀалъиялде хӀажатабщинаб жо хӀалаллъизабизейилан абураб ният букӀина асул. أي وضوء, какичуралдеха, كالصلاة والطواف ومس المصحف, как гӀадаб, тӀаваф гӀадаб, Къуръаналда квер хъвей гӀадаб, гьединаб кинаб жо хӀалал гьабизейин. Дис ният гьабуна какичуралде хӀажатабщинаб жо хӀалаллъи тӀалаб гьабизейин ният гьабуна, гьеб ракӀалъха, гьеб кӀалалъ гьеб асчиха. أو цуяб نية أداء فرض الوضوء. Дис ният гьабуна фаризаяб какичуризе, какичуралъул фарз тӀобитӀизин абун. أو أداء الوضوء, гьелъ какичуризин абун. أو فرض الوضوء, цинги, نويت فرض الوضوء, фаризаяб какичуризин абун. أو الوضوء, гьелъ какичуризин абураб ният гьабизе ккола. وفي شرح المهذب في نية الوضوء, дица ният гьабуна какичуризин абун тараб ШархӀ Мугьаззабалда буго, гьелин абун тараб мехалъ, وجه, цо рагӀи буго, أنه لا يرتفع به الحدث, цинги илалъун какичуризин абураб рагӀиялъул хӀадас борхун кколарил, لأنه قد يكون تجديدا. Вот хӀадас гьечӀонаниги, цинги какичури биххичӀониги тӀадги чуризе бегьулъуха, фаризаяб какичурил абураб рагӀи абизе ккелил абураб магӀна буцингалъуха. Цинги бугониги бергьинаб буго, дица ният гьабуна какичуризе, дица ният гьабуна фаризаялъул, какичуралъул фарз тӀобитӀизе, дица ният гьабуна фаризаяб какичуризе абун, абураб рагӀаби абуниги гӀолелъи. Я рагӀаби ракӀалде кканиги гӀолелъиха гьеб, я рагӀаби щиха, рагӀаби ракӀалде ккес гуро, гьел гьедин къасдалда вукӀин ккола мун. Я абизеги суннатаб буго цинги, лъеда ШафигӀил мазгьабалда ракӀалда бугеб жо кӀалалъ абизе суннатаб буго. والأصل في النية, ният гьабизе ккелъе аслу далил حديث الصحيحين المشهور, Бухариялдаги Муслимица хӀадис буго машгьураб: «إنما الأعمال بالنيات», гӀамалазул тӀубай, гӀамалазул лъугьин нияталдалъун букӀуна. Гьелъ магӀна кьола ниятал гьечӀогун гӀамал шаргӀалъ рикӀкӀунарин абураб магӀна. Цинги гьелъул босилин магӀна босун буго ШафигӀияс, гьеб буго гьелъе далил. ومن دام حدثه, цинги жиндир хӀадас, доб какичури биххиха, доб манигӀ, даимлав чи, كمستحاضة, истихӀадаталдеги чӀужугӀаданалъухъ жиндир чӀечӀого хӀайз бачӀин гӀадан. ومن به سلس البول, цинги жиндир кӀущ тӀинкӀулев чиясул, тӀинкӀи бугев чияс, мисалалъе, гъосул какичури чурун букӀунароха, бачӀин-бачӀин махкинха, гьединав чиясе Гьединав чи вугони, эсие كفاه نية الاستباحة. Эсие гӀола дун نية الاستباحة, дица цинги какичурелде хӀажатабщинаб жо хӀалаллъи тӀалаб гьабизел абураб ният гӀола. كغيره, цогидазе гӀола гӀадиналха. دون الرفع, цинги хӀадас борхизин тӀоцебе цо, дица ният гьабуна, цинги фаризаяб хӀадас борхизин абунани, гьеб гӀоларо لبقاء حدثه, асул хӀадас борхун унаро. Ав чи, ав рикӀкӀуна какичури биххаралъун, амма жиндие как базе бегьизабурав гьеб бижалъ. على الصحيح فيهما, цинги гьеб кӀиябго, цинги истибахӀат абураб рагӀи гӀола, рафгӀул хӀадасин абураб рагӀи гӀоларин абураб кӀиябго хӀукму масъалал жаниб сахӀихӀаб буго, гьалаб бицараб, нилъеца бицараб жоха. Гьаб гӀола, гьаб гӀоларин абураб жо. وقيل, цинги къилас абула, لا تكفي نية الاستباحة, хӀалаллъи тӀалаб гьабизин абураб нияталъги гӀеболарил, بل لا بد من نية الرفع معها, хӀадасги борхизе, хӀалаллъиги тӀалаб гьабизе абизе кколел абулеха. لتكون نية الرفع للحدث السابق, хӀадас борхизе абун гъоб уже гьанжелъизегӀан, гъос какичуризегӀан цебе тӀинкӀун бачӀаралдасан букӀинеха гъоб. Цинги, ونية الاستباحة, хӀалаллъи тӀалаб гьабизе абураб жо, للاحق, гьанже хадуб бачӀунеб бугелъи хӀалаллъи, кӀиябго данде гьабизе кколел абулеб къилас. وقيل تكفي نية الرفع, къилас абулеб хӀадас борхизе абуниги гӀолил, لتضمنها, элда жаниб бугелъул, لنية الاستباحة. ХӀадас борхил абураб жоги, хӀалаллъи тӀалаб гьаби абураб жо кколелъудалила, элда жаниб бугила эбил абулецинги гьав цоги къилас. ومن, чи, نوى تبردا مع نية معتبرة, гьанже киматангал цере арал ниятазда цадахъ бегьулеб, бицана гушха цин кинаб ният букӀин кколеб. Гьеб ниятал цадахъго буго асул цо гьогьомлъизеги. كنية من جاز, гьанже مع نية معتبرة كنية مما تقدم. Гьал цере рицарал жалазул бокьараб цо кинаб бугони ният гьабуна гъос. Илла цадахъ буго цинги табаррудги. جاز له ذلك، أي لم يضره في النية المعتبرة, гьеб тӀаде жубаялъ, цадахъ эбги букӀиялъ, гъосул шаргӀалъ бихьизабураб нияталда зарал кьоларо في الصحيح، لحصوله, гьогьомлъи хӀасуллъулелъул من غير ният гьабичӀонигицин. والثاني, цӀалуго, يضر, сахӀихӀалъул макъалъ يضر, эсие зарал кьолел, للإشراك في النية بين العبادة وغيرها, нияталда жаниб, цинги нияталъулги жиндирго шартӀал руго, гӀибадатги гӀибадат гуребги жо гӀахьал гьабулезе бегьуларин абун. ونية التنظيف, ва рацӀцӀалъизабизел абураб ниятги, كنية التبرد فيما ذكر. Ну, гьеб гьединаб гӀахьаллъиялъ, гьадинги додинги лъугьунеб жо гъорлъе жубаязебиялъ зарал кьоларин абулеб буго, цинги кьучӀаб рагӀи бичарчиясха. ولو نوى, гъос ният гьабунани, ما يندب له وضوء كقراءة. Дица ният гьабуна, какичури жиндие суннатлъулеблъун бугеб жо бегьизе, илан абун амру ният гьабуна. كقراءة, Къуръан цӀализе гӀадаб. أي نوى الوضوء لقراءة القرآن ونحوها. Цинги эс аялъ магӀна кколаха, гъос абулеб буго, дица ният гьабуна Къуръан цӀализе бегьизе какичуризел абунха. أو نحوه, гьелъа цогидаб жо, فلا يجوز له ذلك، أي لا يكفيه في النية في الأصح. Гьесие ниятлъун гӀоларо. Дица ният гьабуна какичуризел абунцин, абуниги гӀолеб жоха, Къуръан цӀализе бегьи тӀалаб гьабунил абунха цинги. Цинги فلا يجوز، لا يكفيه гӀоларо في الأصح، لأن ما يندب له الوضوء. Щайгурелъул какичуризе жиндие суннатаблъун бугеб жо, жиндие какичури суннатаб жо, Къуръан цӀализе гӀадаб. جائز مع الحدث. Гьеб бегьулагури какичури гьечӀониги. فلا يتضمن قصده. Гьеб Къуръан цӀализе хӀалаллъизе абуралъун бугеб къасдалъ жаниб кколаро قصد رفع الحدث. ХӀадас борхи абураб кьоларо цинги гъолъха. Щайгурелъул хӀадас буго пуланаб гьукъи, гьеб Къуръан цӀализе гьукъарачӀелъул. والثاني يقول قصده, гьесул къасд бугел حالة كماله. Гьелъул цинги камилаб къагӀидал абураб магӀна бугел. فيتضمن قصد ما ذكر. Камилго Къуръан цӀализе кканани, цинги хӀадас борхун букӀин кколха. Гьеле магӀна букӀунел гьесул, жаниб кколел, Къуръан цӀали хӀалаллъизел абунаниги гӀолил абулев санияс. ويجب قرنها, иб ният хурхун букӀине ккола, بأول الوجه، أي بأول غسله, гьумер чуралъул авалалда. Гьумералъул авалда гуро, гьумер чуралъул авалдаха. Ай, кида, цинги гьумер чурулеб мехалъ, цинги гьумер чуризе байбихьарабго, гьелда цадахъ букӀине ккола дур гьеб къасд. РагӀаби аби гурелъул цин, рекӀелъ къасд букӀине ккола, ма, ай, лъида гьумералъ лъин бахунеб мехалъ, гьелеб къасдалда букӀине ккола мун. Ялъунани, бачӀинахъоги ккананиги дуре къасд, ялъун бащдаб гьумер чурун хадуб ккананиги гьечӀоха. Гьеб къасд ккараб мехалъ, гьеб буго дур какичуризе байбихьараб мехалъ. Гьумер чуриялда букӀине ккола именно гьеб. فلا يكفي, гӀей гьабуларо, قرنها بما بعد الوجه. Гьумер чурун хадуб, гьанже кверал гъуждул чурул мехалъ, каки чуризе къасд гьабунани гӀоларо. لخلو أول المغسولات وجوبا. ТӀадал жал чуризе, тӀадал жалазул тӀоцебесеб гьумер бахъун ккун бугелъул, عنها, доб нияталсан. ولا بما قبله, гьумер чурилалде цебе букӀарабги нияталъ дуе гӀей гьабуларо, لأنه سنة تابعة للواجب. Цо кверал чури гӀадин жинчӀ цин, гъоба цинги, гъоб кверал чурил мехалъ дур каки чуризе абураб къасдалда вукӀана мун, гьанже гьумер чурилалде дур гъоб къасд кӀочон тана, дуца къасд кквечӀого чӀана гьумералъин, гӀоларо. Амма бегьула дуца каки чурил мехалъги ният гъоб ракӀалда гъоб къасд гьабизе, гъоб къасд ракӀалда кквезе ккола гьумер чуризегӀан. РакӀалда кквей абураб жо, батӀа рекӀелъ гъур рагӀаби сосизе речӀниги, гъоб дур гьагъаб къасд дуда тӀаде цоги пикру бачӀун дубе гьаниб ингитӀи гъобго къасд вукӀин ккола мун. وقيل, يكفي قرنها بسنة قبله, цинги гъолда цебе бугеб суннатал хурханиги гӀолил, لأنها من جملة الوضوء, эбги каки чурилалъул жо кколелъул, كغسل الكفين, кӀиябго квер чуниги, уже гьеб мехалъ дур къасд бугони, гьеб гӀолил абулеб къилас. ولو وجدت النية في أثناء غسل الوجه, гьумер чуралъул бакьулъ чураб мехалъ батана дур ният, гьеб мехалъ гьабун дуца гьеб къасд. دون أول, гьумер чуралъул байбихьуда гьечӀо, كفت, эб гӀола, ووجب إعادة المغسول منه قبلها, амма гъоб ният гьабилал цебе чурал кӀиабизе чуризе ккола. Эб рикӀкӀуна, аслу ният гьабураб бакӀ рикӀкӀуна гъоб чурилъул байбихьилъун. كما قاله, эб жо абураб гӀадин, في شرح المهذب Нававияс. فوجوب قرنها بالأول, гьумер чурилъул аввалалда ният хурхине кколеб абураб жоялъул магӀна ккола, ليعتد به, цинги бачӀинахъего эб гьумер чури лъугьине кканил абураб жо магӀна буго. А так, ният гьумер чурилалъул кида бугониги, аввалалда букӀаниги, ахиралда букӀананиги, гъоб ниятца къасд гьабураб мехалъ, гьеб ният лъугьуна, амма гьеб ниятгун гьабун мехалъ чурулеб жо, гьеб бакӀ рикӀкӀуна чурилъул байбихьилъун. Ва цебе бугеб чури гьадинго чурилъун рикӀкӀуна цин. وله تفريقها, гьеб каки чурулев чияс бегьула эб ният бикьизабизеги على أعضائه أي الوضوء, каки чуризин абун цинги гӀаммаб гьабичӀоха, щибаб лагалъи бикьизеги бегьула. كأن ينوي عند غسل الوجه رفع الحدث منه وهكذا. Гьумералъ хӀадас борхизе, адин гьабизеги бегьула. في الأصح. كما يجوز تفريق أفعال الوضوء, каки чуралъул афгӀалал пишабиги цинги рикьизе разе бегьулеб гӀадинан. Гьумер чурун, заманаласан цинги нахъа суннатаб буха цинги хехго чуризе. Амма бегьулел гӀадинан ниятги бикьизе. والثاني لا, саниялъ абулеб бегьуларил, كما لا يجوز تفريق النية في الصلاة على أجزائها, какилъ бегьуларел гӀадинан, цинги гьаниги бегьула абулеб, цинги гӀаза-гӀаза бикьизе санияс. الثاني, кӀиабилеб, غسل وجهه, жиндир гьумер чури буго, ният бичӀчӀана гурищха цин. قال تعالى: فاغسلوا وجوهكم. وهو, гьеб гьумер абуралъун буго طولا, халалъиялъул рахъалъа, ما بين منابت شعر رأسه غالبا, гӀемерисеб мехалъ чиясул, цинги дур батӀаго гъоя нахъ харижараб кӀалъан, гӀадатал хӀисабалда гӀадамазул рас бижулеб бакӀалда гьоркьогиха, ومنتهى لحييه, кӀиябго цинги доб чӀандиру лъугӀул данилъул бакӀ, цинги лъугӀул бакӀ гьаб буго. أي آخرهما, цинги гъоб кӀиябго чӀандиралъул ахир гьадин бачӀун гьаничӀ чӀолелъул гьалаб бакӀ буцин кӀиябха, гьаниб халатаб къавнарха. وهما اللحيان абураб жоги العظمان اللذان عليهما الأسنان السفلى, гъоркьиял, цинги цаби жинда рижулеб, цинги ракьал ала чӀандируха. وما بين أذني, гьеб буха, цинги халатаб рахъалъа гьанибги, гьаниб гъоркьсахъ. وما بين أذنيه عرضا, кӀиябго гӀинал гьоркьобе жеги буго гӀеблъухъ. لأن المواجهة, киса босара гьаб рагӀи? Гьаб киса бачӀунеб бугеб гьаб, цинги важгьуялъе, цинги гьаб гӀурхъалаби. Гьеб босун буго важгь, فاغسلوا وجوهكم, важгьу абураб рагӀи хӀалтӀизабун буго ТӀадегӀанав Аллагьас, гьеб важгьуялъе гӀараб мацӀалда бичӀчӀулеб къайда, цинги гӀараб мацӀалда бичӀчӀулеб, мацӀалда жанисан бичӀчӀулеб, цинги магӀна босизе ккола. Гьеб босун буго, لأن المواجهة, гьумер буссине абураб рагӀи, المأخوذ منها الوجه, элдаса бачӀараб рагӀи буго гьеб важгьу абураб жоги, تقع بذلك. Или гьеб жолалъун лъугьуна цо чиясул гьусун бал, гьаб буссен лъугьун жо ккола гьалаб цеде бихьулеб жо цинха. والمراد, мурадги буго ظاهر ما ذكر, гьагъаб багьалъ гӀурхъалабаз бугеб жоялъул загьир чуризе кколеб жо буго. إذ لا يجب غسل داخل العين. Цинги берал жаниб рахъ чуризе кколарелъул. ولا يستحب, суннатаб гьечӀо. ومنتهى اللحيين, гьаб кӀиябго данилъараб бакӀ, жибго данилъараб бакӀ, данилъараб бакӀ, من الوجه, гьумералъе ккола. وإن لم تشمله العبارة إلى منتهى اللحيين, гӀибараталъ илла щвечӀниги, цинги Гъоба кӀиго гьумер чӀванилъ данделъараб бакӀги, цинги бакӀалдаги, алдаги гьоркьоб жо аммахъалъ гъоба бакӀ жиго къватӀихъун ккараб гӀадин кколеб мингьажалъул гӀибараталсан. ХӀакъикъаталда гъоб кӀиго жаниса ккола чиха. Фамингьу, цинги илдасан ккола мавдигӀул гъамам. Цинги керчаб нодо абизе балалдаха. Керча рас бижараб бакӀ надалсан. Ва гьува гьеб ма набата гӀалайгьи шшагӀру минал жабгьати. Нодоялъул жинда тӀад рас бижараб бакӀ ккола. Ва лайса мингьу ас-силгӀу, илдасан кколаро, гьумералсан кколаро, цинги хӀулараб бетӀер. Ва ма инхӀасара мингьу шшагӀру, цинги мин мукъаддамир раъс. БетӀералъул цинги цӀакъ-цӀакъун цинги хӀулун умгунани, бетӀералъул цевесеб рахъалсан гьеб гьумералсан кколаро. Амма рас гъоркьан, гӀадат бихъун гъоркьан бижун буго чияс вуссинха, гьеб ккола. Ва гӀангьу ихтараза бикъавлигьи гъалибан, гьеб кӀиго жо гъорлъе бачине, гъорлъе бахъизе абуна мусаннифас гӀемерисеб мехалъ рас бижулеб бакӀин абун. Ва каза ат-тахӀзиф, цинги рас тӀолеб бакӀги гьумералдасан ккола. Ай мавдигӀугьу, гьеб рас тӀолеб бакӀги минал важгьи ккола фил асахӀ. Цинги асахӀаб рагӀалда рекъон. ЛимухӀазатигьи, ил данбикьи гьабулеб бугелъул баядал важгьи, гьумералъул хъахӀлъиялде, ва гьува, цинги гьумералъул хъахӀлъиялда данбитӀараб бакӀ бугелъул цинги абха. Элъ ябелъул, ма, улицаса цинха. Гьанже, ва гьува рас тӀолеб бакӀ абураб щиб кколеб? Ма, гьеб жо ккола, янбуту гӀалайгьи шшагӀрул хафифу, тӀамакъа рас бижулеб бакӀ, байна ибтидаил гӀизари ван назгӀа, цинги доб къваншалухъ, гъаб къваншаялъуги, ван назгӀа ккола гьаниб бугеб хъахӀлъиялъ бал, кьобайккун бал букӀун цода рас бижараб бакӀал цинха. БетӀералъ рас ккола аскӀоб цода гӀисин рас букӀун гьабгиха. ТагӀтаду нисау вал ашрафу, руччабазулги цинги ашрафал цинги чӀахӀиял чагӀазулгиха, танхӀият шагӀригьи лиятасигӀал важгьу, гьумер гӀатӀилъизе букӀине цода инис тӀасалъахъин инавли. Цинги лан назгӀатани, бифатхӀи за, назгӀатаян, цинги гьеб кӀиябго назгӀатани абураб кколаро гьумералсан, ва гьума гьеб кӀиябго назгӀат абураб жо ккола, баядани кӀиябго рас тӀад гьечӀеб хъахӀлъи ккола, яктанифанни насията, цинги надалда, цинги рагӀа-рагӀалда жал ругел, надалда сверухъ жал ругел. Аб нодо буха, гьаб цинги надал гураб, бетӀералъул цевесеб рахъха. Гьаб цевесеб рахъалда кӀиябго рахъ балагьун, цинги доб, цинги рас бижичӀеб бакӀ, гьеб кӀиябго кколаро. Ай лайсата минал важгьи, лианнагьума фи тадвирир раъси, бетӀералъул гургинлъиялда жаниб бужа бугелъул. Къулту, сахӀахӀал жумгьур, цинги жумгьураца бергьинабуна, абулев Нававияс, гӀемерисез бергьин, анна мавдигӀал тахӀзиф, гьеб рас тӀаса инабулеб бакӀ, минар раъси кколел, гьумералъа кколел, валлагьу тагӀала агӀлам. Гьанже хӀасил абунани, кколеб буха. Цинги гьаб кӀиябго, гьаб нодоги, цинги гьаб жабгьаха, назгӀатан, кӀиябго, цинги рас бижулареб, цинги бетӀералдехун араб кӀиябго хъахӀлъи, рас тӀад бижулареб ботӀрол рахъалсан кколеб кӀиябго нодоги, къуншбиги рухъ нилъер гӀундузда данбитӀун гьанихун къуншбиги буго. Гьанже мавдигӀу тахӀзиф, рас битӀулеб бакӀ абурлъун жо, цинги лъазабулеб къагӀида хъвалеб буго цо-цо, масалалъе, имам Къалибияс хъвалеб буго, гӀиналдасан нодоялъул тӀараде кварги цӀан, цинги гьеб гӀиналда данбитӀун бугелда къванша кколаха, цинги гьеб кваралда гъоркье хурахъалда хъумккараб, гьаб къваншалдаги, доб нодоялдаги, цинги доб нодоялъул тӀаралъиялдаги гьоркьоб ккараб бакӀ, гьеле бакӀ кколеб хатӀа, гьадин гьеле бакӀ бугел гьеб мавдигӀу ат-тахӀзиф квараб бахун, гъоркьехун бугеб, гьумералдехун бугеб, гьеб кколеб мавдигӀу ат-тахӀзиф, рас цеве бетӀул ва къагӀида гьеб ас. ТӀадехун бугеб, Аллагь ас-судгун авлуд вахун тӀадехун бугеб. Даги хидан кӀолев жабин. Гьединал цӀарал руха гӀарабияца гьелъул хутӀунха. Гьанже жумгьурас анна мавдигӀа ат-тахӀзиф минар раъси, валлагьу тагӀала агӀлам. Гьанже литтисали шагӀригьи би шагӀри раъсиги, гъолъул рас буго лъухар бетӀерасалда хурхараб. Ва накъала ар-РафигӀию фи шархӀайгьи, ШархӀу Кабир, ШархӀу Сагъиралда кӀиявго шархӀалда, РафигӀияс абулего, таржихӀагьу, гьеб бетӀералсан кколеб абураб рагӀи бергьинаби бицун буго гъос, гӀанил аксарина. ГӀемерисез гьеб гьумерал бетӀералсан кколеб абураб рагӀи бергьинаб бугилан. Ва табигӀа фил МухӀаррар, хъвал мехалъ гъунахъ вилълъана, таржихӀал Гъазалийи лил аввал. Имам Гъазалияс гьумералсан кколеб абураб рагӀи бергьинаб букӀиналъ МухӀарраралда гъос цинги гьумералсан кколеб абуна, цинги гьумералсан, цинги хадуб МухӀарраралъул имам Нававияс Мингьаж гьабураб, Мингьажалда Нававияс нахъеги гъол гӀемерисеца абураб, жинцаго РафигӀиясги цоги тӀахьаздаги абураб жолди бергьинабунаха. Ва яжибу гъуслу кулли гьудбин. Цинги кинабниги берзул тӀелехъ чуризе ккола, бетӀер тӀерхал тӀабищин рас чуризе ккола, гьумералъе ккола гьеб, ва хӀажибин, кьерсерги чуризе ккола, ва гӀизар, цинги къуншбиги чуризе ккола, билмугӀжаба, ва шариб, михъги, ва хад, кӀаркьенги, ва гӀунфикъа, кӀветӀел бакӀ, кӀветӀал гъоркьуги расал, кӀутӀ бакӀине Аллагьха. ШагӀаран, кинаниги гьеб бакӀал чуризе ккола, шагӀаран, бифатхӀил гӀайни, ва башаран, рас батаниги гьениб гьеб бакӀазда, тӀом батаниги. Ай загьиран ва батӀинан, тӀасанги жанисанги чуризе ккола. Саваун хаффа шагӀру, гьеб цинги кьунсрузул, цинги тӀелхазул, кӀутӀ бакӀалъул, цинги кӀаркьада бугеб цогидаб цинха, риза батаниги, лъедера батаниги, лианна касафатагьу надиратун, гьеб бакӀазда рас, цинги гъорлъе лъим биччалари гӀадаб, риза букӀин цӀар надураб жо буго, фа улхӀикъа бигьил гъалиб, гьелъул эл гӀемерисеб букӀиналда элъул хӀукму нахъе регӀизан надираб жоялъе хасаб хӀукму гьабуларелъул. Ва къила ла яжибу батӀину гӀунфикъатин касифатин билмусалласа, гьеб кӀветӀел бакӀалда бижараб расалъул цӀакъго лъим биччалари риза батани, гьениб лъим жанибе щвезе ккеларин абураб къиласул рагӀи буго. Ва къила ла яжибу гъуслу батӀини ал-касифи фил жамигӀ. Кьунсрул ратаниги тӀерхал цӀакъго ризал ратани жанихун лъим щвезе кколарин абураб цоги къиласул рагӀи буго. Лианна касафатагьу, цинги гьелъул ризлъиялъ, манигӀатун, элъ нахъчӀвалеб буго, мин руъяти батӀинигьи, гьелъул жанисеб рахъ бихьиялсан, фала такъагӀу бигьи ал-муважагьа, доб нилъерсул гьумер абун мехалъ гьумер буссин, гьелалъун цинги гьумер буссин кколарила, илда гъорлъе гьеб унарил абураб гӀадаб жоха. Гьанже мегежил хӀукму щиб? Вал-лихӀяту, мегеж, ин касуфат, ин хаффат, эбцинги мегеж, чиясулха, бихьинчиясул мегежха, ин хаффат, эбцинги лъедера батани, кагьудбин, эбцинги безул тӀелехалда релълъун буго гьелъул хӀукму, фаяжибу гъаслугьа, эб чуризе тӀалъула загьиран ва батӀинан, тӀасанги жанисанги. Ва илла, гьецинги гьебцинги лъедера батичӀо, биан касуфат, эб риза букӀун. Фалягъсил, каки чурулев чияс чури абиха, загьирагьа, элъул тӀасияб рахъ. Ва ла яжибу гъаслу батӀинигьа, элъул жанисан кӀудияб мегеж бугоницин жугъбуя жани киса-киго цинги рас чуризе тӀалъу тӀадаб букӀунаро, ли гӀусри исалил маи илайгьи, гъубе жани лъим щвезе захӀмат букӀунлъул, захӀмалъи щиб буго, каки чурулев чинахъа захӀмалъи ккезе бугелъул. Ва гъуслу багӀдигьал хариджи гӀанил важгьи. Гьанже гъоб гьумер тун къватӀихъунги букӀунлъи мегеж, гьеб чуризе ккей, вообщего, битӀарикъи табгӀияти лагьу, гъолде гъоб нахъ битлъиналлъун бугеб жо буго, ли хӀусулил муважагьати бигьи айдан. Гъоб бугелъул муважагьат жиндалъун лъугьунеб мегежалда, гьумералда тӀад бугеб расалдасан гъолъул, цинги, гъолъулда нахъ битлъина, гъолъул продолжение лъила гъоб, гьелъ гъоб къватӀихъунги вичуризе ккола, доб гьумералда тӀад бугила мегеж чуризе ккола гӀадинан. Гьанибги букӀунаха мегеж, аб халалъа гьадинги унаш гъоб. Абги мегеж буго, абги мегеж буго. Цинги аб гьумер тун къватӀихъун бугеб рас щай чуризе кколеб абураб суалалъе жаваб кьолеб буго, гьумералда тӀад бугелъул, цинги лдасан бачӀараб бугелъудала доб, имахъ гьумер буссун мех цадахъ буссунги букӀунлъудала гъоб муважагьат хӀасуллъулеб бугелъул, гьелъ чуризе кколел. Цинги риза батанани тӀасан чуруха, лъедера батани жанисанги кинабго чуризе кколаха. Ва фи къавлин, цо рагӀи буго, цо рагӀиялда буго ШафигӀиясул: «Ла яжибу гъуслу хариджин гӀанил важгьи минал лихӀя ва гъайригьа». Гьумер тун, цинги къватӀихъун бугеб жо чуризе кколарил. Цинги гӀудадалан бугебха. Минал лихӀяти, мегеж батаниги гьеб, ва гъайригьа, мегеж гуребги батаниги, кал гӀизари, доб цинги къуншбил гурони халалалъ рачӀун гьадинаб цинги-ха. Хафифан кана ав касифан, риза батаниги эб, цинги лъедера батаниги чуризе ккеларил, ла батӀинан ва ла загьиран ли хуружигьи мин махӀаллил фарди. Фарз бугила, нилъер цинги чуризе бихьизариб тӀом. ТӀомалда нахъ битлъун чурузулаха нилъер цинги расги. Эм тӀомода тӀад бугеб гьаниб гьумал гӀурхъода бугеб расги чуризе ккелилаха. ГӀурхъи тун къватӀихъун араб, мегеж батаниги, къуншби батаниги цинги гьал къуншби гьалалха. Гьадин халатун батани, гьеб ккеларилан абулеб буго, цо къавлу бугеб. Гьумер тун къватӀихъун бугеб чуризе ккеларил абура рагӀи абунас, мутӀлакъ уха. Ва фи къавлин ла яжибу гъуслу хариджин минал важгьи. Гьумералъул къватӀихъун чуризе ккеларил. Гьанже чури бугелъулха кӀиго батӀияб. Цинги тӀасанго чурун толеги буго, риза батани, жанибги щун чуризе кколеги буго, лъедера батани. Ас чуризе ккеларо абмахалъ кӀиябго масъала бачӀун гьелда гъорлъиха. Я жанисан, цинги риза батанани, тӀасанги чуризе ккеларо, лъедера батаниги тӀасанги жанисанги чуризе ккелароилан абураб магӀна кьеларищ гьелъ? Гьанже гьеле магӀна гьеб рагӀиялъул, цо рагӀи, къокъабго рагӀи буха, гьумер тун къватӀихъун араб рас чуризе ккелароил абураб. Амма масъала чанго бачӀунеб буго бажаримха. Гьумер тун къватӀихъун араб кӀиго батӀияб букӀунелъул. КӀиялъего хӀукму батӀи-батӀияб бугелъул. Гьумер тун къватӀихъун араб ризаб, гьумер тун къватӀихъун араб лъедераб. Ризаб тӀасан чурун, гьурмада бугелъул хӀукму унеш гъолъигицинги. Гьурмада бугелъул ризаб батанани, цинги тӀасан чурани гӀоло жаниса чуризе кколаро, лъедераб батани тӀасан чуризеги чуризе ккола, жанисанги чуризе ккола. Гьанже гьуметун къватӀихун араб мехалъ, чуризе кколаро расин абураб рагӀиялдаса бичӀчӀизе кколаха, къватӀихун араб ризалъул тӀасан чуризе кколаро, къватӀихун араб лъедералъул тӀасанги чуризе кколаро, жанисанги чуризе кколаро. Гьел масъалаби ричӀчӀизе ккола гьениса. Ва ма зукира, гьеб буго цо маржухӀияб, цинги кьучӀаб гуреб рагӀиха. Ва ма зукира, гьалаб бакӀалда бицун араб жо, мин хӀикаятил къавлайни фи вужуби гъуслил хариджил хафифи загьиран ва батӀинан. Цинги, ва фи къавлин, тӀадаб гьечӀин абураб маржухӀияб рагӀи бугеб мехалъ, бергьинараб рагӀи тӀадаб бугин абулеб кьеларищха цинха? Цинги, гьабал бицун аралъун бугеб жо. Мин хӀикаятил къавлайни, кӀиго рагӀи бицин, фи вужуби гъаслил хариджил хафифи, гъумерасул къватӀихун аралъул лъедералъул, загьиран ва батӀинан, тӀасанги жанисанги чуризе ккелин абураб цо, ккеларин абураб цоги рагӀи. Накъалагьу, эб бицана, фи ШархӀил Мугьаззаби, ШархӀул Мугьаззабалда, гӀан жамагӀатин, цо жамагӀаталдасан бицана, ва саввамагьу. Ай, гьумертун къватӀихун аралъул тӀасанги чуризе ккелин, жаниса чуризе кколин абураб цо рагӀиха, цониги ккеларин абурабги цоги рагӀи гьеб бицана, гьединаб, гьеб кӀиго рагӀи букӀин, цинги гьедин хилаф бугин абун, имам Нававияс ШархӀул Мугьаззабалда бицана, битӀаралъун гьабуна. Ва хӀамала калама РафигӀи ва гъайригьи. Цинги восги хӀамла гьабуна имам РафигӀиясул буцин гьадинаб калам. Фи хӀикаятил къавлайни фи вужуби гъасли загьирил харидж. КъватӀихун аралъул загьир чуризе кканани ккелъул хилаф бугил. Ва анна батӀинагьу ла яжибу гъуслугьу. Цинги жаниса рахъни чуризе ккелин абураб рагӀиги гьечӀин абулеб имам ХӀарамиян, имам РафигӀияс. Гьанже гьабал цинги батӀи-батӀияб подход бихьулеб буха. Имам Нававияс бицунеб буго, гьебал къватӀихун араб цинги гьумертун къватӀихун бугеб расалъулги гьурмада бугелъул гӀадаб хӀукму букӀина, гьурмада бугебги, цинги суннат букӀинеха, гьурмада бугеб риза батани, тӀасан чураниги гӀола, цинги лъедира батани, тӀасанги чуризе ккола, жанисанги чуризе ккола. Гьеб кӀиго хӀукму гьечӀищха? Гьанже гьеб кӀиябго хӀукму гьумертун къватӀихун бугелъул цинги хӀалтӀуларин абулеб буго цо рагӀи. Ай, гьелъул магӀна кколаха, риза батани, тӀасанги чуризе кколаро, риза гуреб батанани, цинги тӀасанги жанисаги чуризе кколаро абураги цоги рагӀи бачӀунеб буго цинги-ха. Гьеб мехалъ кколечӀищха, къватӀиб бахъаралъулъи чуризе кколаги кколарин абураб кӀиго рагӀи. Имам Нававияс гьениб кӀиго рагӀи бицунеб буго. Гьумертун къватӀихун бугеб, цинги ризаб лъедералъул тӀасанги чуризе ккола, жанисанги чуризе ккола абураги цо рагӀи, тӀасанги кколаро, жанисанги кколаро абураги цоги рагӀи. Гьанже имам РафигӀияс абулеб буго, гьеб кӀиго рагӀи, чуризе ккола, кколароин абураб рагӀи дила, гьеб бугила ризатулъ бугеб жо. Цинги ккола, кколаро абураб жо бугила, ва хӀамала калама РафигӀи ва гъайригьи фи хӀикаятил къавлайни фи вужуби гъасли загьирил харидж. КӀиго рагӀи бугин абулеб буго имам РафигӀияс абулеб буго, гьеб хилаф бугила, гьумертун къватӀихун араб жоялъул тӀасияб рахъ чуризе, загьираб рахъ чуризе ккелищ ккеларищин абураб хилаф бугил. Ва анна батӀинагьу, жанисан чуризе ккелила, жанисан рахънила, ла яжибу гъаслугьу. Цинги гьеб чуризе ккеларила къавлан вахӀидан, хилафго гьечӀила жанисан чуризе ккун абулеб буго имам РафигӀияс. Цинги гьебал имам РафигӀиясулги Нававиясулги кӀиясул цинги батӀи-батӀияб жо бихьулеб буха. Имам Нававиясда бихьулеб буго, имам Нававияс накълу гьабулеб буго, цинги гьеб гьумертун къватӀихун аралъулги, жанисаб рахъ ризаб гуреб мегежалъул чуризе ккола, кколароин абураб хилаф бугин. Имам РафигӀияс абулеб буго, жанир рахъ царахъалъул хабарго гьечӀин, гьеб бугил тӀасияб рахъ чуризе ккей ккунгутӀиялъул бугеб хилафин абун. Гьанже имам РафигӀиясул цинги калам, гъос ризалъул цӀар бахъулеб гьечӀо, тӀасияб рахъ чуризе ккелин ккеларин гурони хилаф гьечӀин абураб имам РафигӀиясул каламалъул магӀна босулеб буго Нававияс, гӀалал касифи. Касиф бугила гьес бицунеб. Имам Нававияс бицунеб жо бугила, тӀасияб рахъ чуризе, гьумертун къватӀихун бугеб расалъул тӀасияб рахъ чуризе кколищ кколарищин абун хилаф буго, жаниса рахъни чуризе кколарун абун буго РафигӀияс. Гьеб рагӀиялъул мурад бугил абулеб имам Нававияс, ал-касиф, ризаб бугелъул бицунеб бугила гьес. А хӀакъикъаталда дила хилаф бугила, гьумертун къватӀихун бугелъул, цинги хӀукму гьурмада бугелдал релълъараб бугищ, гьечӀищин абураб хилаф бугила. Гьумертун къватӀихун бугеб кӀиго-батӀияб бугелъул, гьурмада бугелъул кӀиго-батӀияб. Имам Нававияс абулеб бугеб хилаф киналъулъ бугила. Цинги гьумертун къватӀихун ризаб батанани, гьелъул тӀасабги чуризе, тӀасан чуризе ккелебищ, ккеларебищ? жанисан чуризе ккезе ккеларо. Гьиматул къватӀихун бугеб лъедераб батани, тӀасанги жанисанги чуризе ккелебищ, ккеларебищ? Гьелеб кӀиго хилаф, гьеб бугил абулеб имам Нававияс. А РафигӀиясул каламалдасан бичӀчӀулеб буго, жанисебаб мегеж гьуметун къватӀихун бугунани, цинги ризаб бата, лъедераб бата, чуризе кколебилан абураб, цинги хабарго гьечӀин абун. Гьедин гьечӀо хайб, цинги РафигӀиясул каламалдасан бичӀчӀул, нилъеда тӀад балагьун кколеб гьечӀо, имам Нававияс абулеб буго, гьелъул мурад бугила, имам РафигӀиясул каламалъул ризаб мегежалъ бицунеб жо. وأسقط من الروضة, имам Нававияс равзаталда тӀаса ккезабуна, الكلام في باطن الخارج, къватӀихун араб мегежалъул жанисеб рахъалъул хабар, وزاده مع غيره هنا على المحرر, цинги къватӀихун аралъул, цинги хӀукму, къватӀихун араб мегежалъул жанисеб рахъалъул хӀукму гьаниб Мингьажалда тӀаде цӀикӀкӀинабуна, مع غيره, цогидаб хӀукмугун цадахъ, على المحرر, мухӀарраралда. Цинги кисан босулеб? وفي قول لا يجب غسل خارج عن الوجه абун тун имам Нававияс гьаниб. Гьумералъ къватӀихун араб жо мегежалъул чуризе кколароин абун. Гьеб мехалъ гьеб бакӀал жаниб бачӀунаха, гьумералъ къватӀихун араб букӀуна ризаб, тӀасан чураниги гӀолеб лъалеб, цинги гьумералда тӀад бугеб мехалъ тӀасан чураниги гӀолеб, гьединго гьумералъ къватӀихун араб букӀуна лъедераб, гьумералда тӀад бугеб мехалъ тӀасанги жанисанги чуризе кколеб. Гьанже гьумертун къватӀихун чуризего кколаро, амма халги кӀиявлъулго бачӀунарищха гьеб? Чуризе кколаро ризалъул тӀасиябги, цинги гьединго лъедералъул тӀасиябги, лъедералъул жанисеб рахъги чуризе кколаро абураб бачӀунаха цинги гъобха. Бергьинабураб рагӀи буги буго, чуризе ккола. Гьумертун къватӀихун буго ризалъул тӀасияб рахъги чуризе ккола, гьумертун къватӀихун буго лъедералъул, цинги тӀасиянги чуризе ккола, жанисанги чуризе ккола абураб рагӀи бергьинабураб рагӀиги буго, бергьинабураб рагӀиги буго. Гьеб мехалъ бачӀун буго гьаниб цинги кӀиябго, ризалъулъги кӀиго рагӀи, лъедералъулъги кӀиго рагӀи. Ризалъулъ цинги гьумертун къватӀихун бугеб ризалъул тӀасияб рахъ чуризе ккелебищ, ккеларебищ кӀиго рагӀи, ккола цо, кколаро цо рагӀи. Цинги гьумертун къватӀихун бугеб лъедералъул тӀасанги жанисанги чуризе ккелебищ, ккеларищ кӀиго рагӀи. КӀиялъулъ кӀиго рагӀи. Цинги кӀиябго масъалаялъулъ бугеб рагӀиха. Гьалъулъги бугеб, гьалъулъги рагӀи бугеб. Гьедин бугеб гьеб абулеб буго, цинги ШархӀу Мугьаззабалда Нававияс, гӀемерисеца гьедин абун бугила. Гьа, РафигӀияс буцинги, гьумертун къватӀихун бугеб мегежалъул тӀасияб рахъ чуризе ккелищ, ккеларищилан хилаф бугила, жанисеб рахъ чуризе ккеялъул хилаф гьечӀин абун. Гьеб рагӀиялъул магӀна бугин абулеб имам Нававияс, эс бицунеб ризалъул бугеб гьеб. Ризалъул тӀасияб рахъ чуризе ккелищ, ккеларищилан хилаф буго, кьучӀаб рагӀиги ккелин буго, гьумертун къватӀихун бугеб. Гьумертун къватӀихун бугелъул жанисан чуризе ккелин абураб хилаф гьечӀин абун гӀалим гьесха. Гьеб батӀаго, гьебго жо буха дуба, цинги гьумералда тӀад бугебги ризалъул, жанисеб рахъ чуризе кколеб абураб рагӀи гьечӀелъул. Гьел цинги гьеб ризалъул хӀукму гьумертун къватӀихун бугебги, гьурмадаго гӀадинан къватӀихун, гьобго хӀукму букӀунищ, букӀунарищ хилаф кколеб буха. Гьанже имам РафигӀиясул мурад бугила ризалъул абулеб гъос. Лъедералъул гъоб хилаф гьечӀила. وعبارته, гьеб мухӀарраралъул гӀибарат буго гьадинаб: وأما اللحية الكثيفة. МухӀарраралъ цинги кӀияб касифат, гьезие бикьун хъван буха. Цинги гьабу, Мингьажалъ букӀар аслу гурищ цинха. وأما اللحية الكثيفة, жиб риза мегежин абунани, فيكفي, гӀола, غسل ظاهر ما في حد الوجه منها. Гьелъул гьурмада тӀад бугелъул, гьумералда тӀад бугонаниха, тӀокӀаб къватӀихун гьечӀониха, гьумералда тӀад, цинги гьумералъул гӀурхъуда бугеб, яни гьумер гӀурхъитун гъоркьехун даличӀебха. Гьелда бугелъул загьир чураниги гӀолил. وإن كانت خفيفة, эб мегеж лъедераб батани, فهي كالشعور الخفيفة غالبا, гӀемерисеб мехалъ, цинги жал лъедерал рукӀунел тӀелхал, кьунцаз релълъараб буго жанисан чуризе ккелин абураб магӀна кьолха. Гьанже бала ас хадуб абу: ويجب أيضا, гьединго тӀалъула, غسل ظاهر الخارج من اللحية في أصح القولين، انتهى. ويجب тӀалъула أيضا гьадинго غسل ظاهر الخارج من اللحية. О, цинги, вале, гьадин абу мухӀарралдаха. Гьумералдасан къватӀихун, гьумертун къватӀихун аралъул загьирги чуризе ккела في أصح القولين абу имам ШафигӀиясул кӀиго рагӀиялъул асахӀалда. Загьир чуризе ккелайин абураб абун буго асахӀаллъун. Гьеб мехалъ гъолъул мукъабил бачӀунаха загьир чуризе ккеларо. Яни ас хилаф абун буго, гьумертун къватӀихун аралъул загьир чуризе ккелебищ, ккеларебищин абун. БатӀиналъул хабар бицунечӀо. Гьеб мехалъ суал хутӀун буцинги, Гьаб каламалсан цинги щиб бичӀчӀулеб бугеб? Гьумертун къватӀихун аралъул загьир чуризе ккей кингура хилаф батани, жаниса рахъ чуризе ккеялъул хилафго батичӀони, гьеб мехалъ лъедераб батаниги жанисан чуризе кколин абураб жоги щвечӀеб амха. Гьедин гурила магӀна амун абулеб Нававияс, цинги гьелъул мурад бугила, имам МухӀарралъулги РафигӀиясул мурад бугила, гьеб хабар гъобулъ гъо, амма лихӀятул касифа, риза мегежалъ байхьулев гъос хабар, ризал магжил бугила гьеб хабар бицунеб. Гьумерал тӀад бугелъулги тӀасан чураниги гӀола, гьумертун къватӀихъ бугелъулги кьучӀав регӀалде къон тӀасан чураниги гӀола. Риза магажил хӀукму бугила, лъедералъул гьедин бицунечӀила. Гьанже, амма лъедералъулги гьебго хилаф бугила, гьумертун къватӀихъ бугел лъедераб тӀасанги жанисанги чуризе ккелебищ, ялъун ккеларебищ? Гъолъул тӀасан хӀукму батӀияб, жанисан хӀукму батӀияб букӀунаро лъедералъул. Лъедералъул я чуризе кколеб букӀуна кӀияб, я кколареб букӀунаха. Гьебги хилаф буго, абулеб имам Нававияс. Гьединлъидал гьаб, цинги гьумертун къватӀихъ буго мегежалъул, цинги тӀасан чуризе ккелищ, ккеларищин абураб хилаф бугин абураб МухӀаррарасул рагӀи, илдасан цохӀо тӀасияб рахъалъа гурони хилаф гьечӀин кколеб рагӀи, имам Нававияс кьуризабуна батӀиясахъ. Щиб абураб? Ва фи къавлин: ла яжибу гъуслу хариджин минал важгь. ГӀанил важгь. Гьумертун къватӀихъун араб жо чуризе ккеларин абураб рагӀи бугила. Гьанже гьумертун къватӀихъун араб жо цинги ас касифин лъедерабила бицунечӀо. Гьебмехалъ тӀасанин жанисанги бицунечӀо. Гьебмехалъ бачӀинарищха цинги-ха? Гьумертун къватӀихъун араб чуризе кколарин абураб рагӀи гъорлъ унаха. Гьумертун къватӀихъун араб ризаб, гьумертун къватӀихъун араб лъедераб. Гьебмехалъ ризалъул хӀукму букӀунаха, лъалеб жо буго ризалъул хӀукму. Цинги тӀасан чуризе ккеялъул гурони ризалъул хабар букӀунаро, лъедералъул тӀасанги жанисанги чуризе ккеялъул хабар букӀуна. Гьелеха, гьумертун къватӀихъун араб ризаб тӀасан чуризе ккеларо абураги цо рагӀи буго, гьумертун къватӀихъун араб лъедераб тӀасанги жанисанги чуризе ккеларо абураги цо рагӀи буго. Кколин абураги буго цоги рагӀи. Амма гьеб хилафалда гъорлъи бачун имам Нававияс ризалъулги лъедералъулги кӀиялъулги хӀукму. ХӀасил калам, кигӀан халалъани ганжияб Алла СанигӀул мусанниф нилъеда бичӀчӀизеха, нилъеда бихьулев гьале МухӀарраралъул букӀараб гӀибарат. МухӀарраралда хъван буго гьадинан: «Ва амма лихӀятул касифату, фаякфи гъуслу загьири ма фи хӀаддил важгьи мингьа». Риза мегежин абунани, гьелъул цинги гьурмада бугелъул бицин ас, гьумералъул гӀурхъуда бугелъул байхьулевцин бицине, гьумералъул гӀурхъуда бугеб ризаб мегежалъул тӀасан чураниги гӀола. Гьанже хадуб бицун буго. Ва нахъе бицун гьумералъул гӀурхъуда бугеб. Ва ин канат хафифатан, гьеб гьумералъул гӀурхъуда бугеб мегеж лъедераб батани, фагьия кашшугӀурил хафифати гъалибан, эб букӀина, цинги цогидалги гӀемерисеб мехалъ жал ризал рукӀунарел кьунсрул гӀадал, тӀелхал гӀадал, элдарелъун букӀина. Гьелъул магӀна ккола жанисанги чуризе ккела. Гьанже байхьулев имам РафигӀияс МухӀарраралда гьумертун къватӀибхун бугелъун бицине. Ва абулев гьанже гьадинан: «Ва яжибу айдан гъуслу загьирил хариджи минал лихӀя фи асахӀил къавлайни». КӀиго рагӀиялъул кьучӀаб рагӀиялда рекъон дила гьумертун къватӀихун бугеб мегежалъулги тӀасан чуризе ккелила. КьучӀаб рагӀиялда рекъон. КьучӀаб рагӀиялда рекъон, кьучӀаб гуреб рагӀи ккелаха мехалъ, гьумертун къватӀихун бугелъул тӀасанги чуризе ккеларо. Чуризе ккей ккунгутӀи цохӀо тӀасамалда къокълъулев вуго имам РафигӀиясул каламал жанисан. ТӀасан чуризе ккеялъул гурни хилаф гъос бицунечӀо. Ну, гъосул рагӀиялъул гьедин бичӀчӀулевхъе тӀаде балагьараб мехалъ. Гьеб мехалъ суал бачӀунарищха, гьумертун къватӀихун арабги, цинги кӀиго батӀиялъида букӀунеб, ризабги, ризаб гуребги. Гьеб мехалъ ризалъул батаниги, ризаб гурелъул батаниги, вообще хилаф, букӀинего хилаф, тӀасан чуриялъул гурони гьечӀеб мехалъ. АсахӀул къавлайни, цинги загьирул хариж гурони гъос абулеб гьечӀеб мехалъ, гьеб мехалъ тӀасан гьумертун къватӀихун бугелъул, тӀасан рас чуризе ккеялъулъ бугеб кколеб буго асул каламалда рекъон хилаф. Гьеб мехалъ ризалъул жанисалъулни бичӀчӀана хӀел хӀукму лъалеб. А лъедералъул жанисан гьумада бугони жаниса чуризе кколелъул. Гьеб мехалъ гьумертун къватӀихун араб мехалъ тӀасан чураниги, тӀасан чуризе кколебищ, кколаребищин абураб хилафги бугеб. КьучӀаб рагӀиялда рекъон тӀасан чураниги гӀолайин абураб рагӀи буго, асахӀаб рагӀи тӀасан чураниги гӀолилан абураб бугел абураб жо бичӀчӀизехъин буго МухӀарраралъул гӀибараталсан. Лъедералъул гьумертун къватӀихун бугони жанисан чуризе ккеларин абураб жо бичӀчӀизехъин буго. Гьедин бичӀчӀулеб буго гьеб. Гьанже имам Нававияс абулеб буго, гьаб каламалса бичӀчӀулеб, тӀасан чуриялъулъ гурони хилафги гьечӀо. Жанисан цинги лъедераб батаниги, ризаб батаниги, гьумертун къватӀихун бугеб расги чуризе кколарин, гуро, тӀасан чуриялъулъ гурони хилафги гьечӀо, жанисан чуризе кколин абураб рагӀиги гьечӀо, чӀван къотӀун гьеб хилафго гьечӀо, жанисан чуризе кколарин абураб гьеб жо дила, гьеб бугила, рижалъул хабар. Лъедералъул, гьумертин къватӀихъун бугеб лъедералъул хабар МухӀарраралда цинги РафигӀас бицунчӀ абулев цигос. Гьел цинги мусаннифас Мингьажалда сверизабулеб мехалъ, Нававияс щиб гьабун бугеб? Загьир абураб рагӀи цинги нахъе босун буго. Ва фи асахӀу къавлайн абураб жоги ас хӀалтӀизабун буго кин, МухӀарраралда гъос асахӀа бицун буго, Мингьажалда Нававияс маржухӀиябги бицун, гъолъул мукъабил асахӀа букӀин лъалелъулха цинха. Азгьара букӀин лъалелъул. Ва фи къавлин, гьеб абулев гъос, ШафигӀис цо къавлу буго, ла яжибу гъуслу хариджин гӀанил важгь. Ас гӀаммаб рагӀи хӀалтӀизабулеб буго, загьир абулечӀо. Гьумертун къватӀихъун бугеб жо чуризего ккеларин буго. Гьумер гьеб мехалъ къватӀ мана бачӀуна, гьумертун цо рагӀи буго, гьумертун къватӀихъун бугеб чуризе ккеларин, илъул рагӀи, цо кӀиабил рагӀи бачӀуна, гьумертун къватӀихъун бугеб, кьучӀа рагӀи бачӀуна цин, къватӀихъун бугебги чуризе ккела. Гьанже гьумертун къватӀихъун бугебин абураб жоялде жаниб бачӀуна цинги лъабго хӀукму азбелаха. Цо гьумертун къватӀихъун бугеб ризаб. Цо гьумералъул тӀасияб рахъ гурони чуризе бихьизабураб гьечӀеб. Гьеб мехалъ гьумертун къватӀихъун бугеб лъедералъул тӀасияб рахъ кӀиго, гьумертун къватӀихъун бугеб лъедералъул жанисеб рахъ лъабго. Гьеб лъабабго жо гъорлъе бачунеб къагӀидал амаго имам Нававияс: «Ва фи къавлин ла яжибу гъуслу хариджин гӀанил важгь». Гьумералъул къватӀихъун араб жо чуризего ккеларин. Гьеб буго рагӀи. Илъ мана кколаха цинги, гьумералъул къватӀихъун араб ризалъул тӀасияб рахъ чуризе ккеларо, гьумералъул къватӀихъун араб цинги лъедералъул тӀасияб рахъ чуризе ккеларо, гьеб лъедералъул жанисеб рахъ чуризе ккеларо, рагӀи бачӀунани жан лъабабго. Бергьинаб рагӀиги бачӀуна цинги ккелайин. Гьеб мехалъ бачӀунаха, гьумертун къватӀихъун аралъул тӀасияб рахъ чуризе ккела, гьумертун къватӀихъун араб лъедералъул тӀасияб рахъ чуризе ккела, гьумертун къватӀихъун араб лъедералъул жанисеб рахъ чуризе ккела абураб рагӀи бергьинаб бачӀунеб. Леб, мана кьолеб буго цинги имам РафигӀиясул каламалсан, гьумертун къватӀихъун араб, цинги тӀасан чуризе ккола, гьумертун къватӀихъун араб мегежалъул тӀасияб рахъ чуризе ккола, кколарин абураб бугин хилафин, жанисеб рахъалъул хилафго гьечӀин абураб калам, гьедин бичӀчӀулеб жо, ас абулеб гьеб бугила тӀасияб рахъ ризалъул, лъедералъул хабар гьечӀила гъоба. Гьединабги буха. Вал хафифу, лъедераб абураб жо ккола, ма турал башарату мин хилалихи, жинда жанисан тӀом бихьулеб, фи мажлиси тахатуби, аскӀор чӀун гӀадат хӀисабалда кӀиго чи хабар-кӀалалда аскӀор чӀун мехалъ. Вал касифу ма ямнагӀу руъята, ризаб ккола жинца бихьизе гьукъулеб жо. Ас-салису, лъабабилеб, гъуслу ядайгьи, жиндир кӀияб квер чури буго, магӀал каффайни, качуялъул арканалха цинги, магӀал каффайн, цинги гъез чури буго, магӀал каффайни кӀиябго кверго цадахъ, ва зирагӀайни, цинги кӀиябго зирагӀгоги цадахъ, магӀа мирфакъайгьи, кӀиябго гӀункӀкӀин цадахъ, бикасри мим, фатхӀил фа, мирфакъайгьи абизе бегьула, ва бил гӀакси марфикъайгьи абизе бегьула. Къала тагӀала, Аллагьас абун буго: «Ва айдиякум илал марафикъи». Къуръаналда абулеб, нужеца кӀиябго квералги кӀужлуги чуре, марафикъи гӀункӀкӀазе щвезегӀанин абун. ГӀункӀкӀ жаниб унебищ, унарищ? Ва далла гӀала духулигьима. Къуръаналъ буквально гьеб магӀна кьунаниги, гьеб кӀиябго гъорлъе унелъиялде тӀойтӀел гьабуна, фигӀлугьу саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам фима рава Муслим, аварагас гьабиялъ. Къуръаналъе баян кьолеб къагӀидалда, анна Аба Гьурайрата радияллагьу гӀангьу таваддаа. Цинги аварагас гьабураб къагӀида бицун буго, Абу Гьурайрат абулеб буго, цинги Муслимица бицун буго, анна Аба Гьурайратин радияллагьу гӀангьу, Аллагь разилъа, Абу Гьурайрат таваддаа, гъос каки чуранил, фагъасала важгьагьу, гъос гьумер чуранил, фаасбагъал вудуа, гьумералъул чури мухӀкан гьабурин, ракьилагӀан щвезабунил, камил гьабурин. Сумма гъасала ядагьул юмна, цинги гъос кваранаб квер чуранил, хӀатта ашрагӀа фил гӀадуд, гӀадуд ккола гӀункӀкӀ бахун тӀарихъ гьаб бакӀалда гӀадуд. Гьанихун лъугьанил. Суммал юсра, цинги квегӀаб чуранил, хӀатта ашрагӀа фил гӀадуд. Цинги гьаб гӀадуд, гьаб бакӀалда тӀарихъ рахъалъ предплечье. Сумма масахӀа бираъсигьи, цинги бетӀералда масхӀуги гьабунил. Сумма гъасала рижлагьул юмна, цинги кваранаб хӀетӀе чуранил. Сумма хӀатта ашрагӀа фиссакъ, рицӀцӀил махӀалде щвезегӀан. Сумма гъасала рижлагьул юсра, цинги квегӀаб хӀетӀе чуранил, хӀатта ашрагӀа фиссакъ, гьединго рицӀцӀил махӀалде щвезегӀан. Сумма къала, цинги гъос абунил: «Гьаказа раайту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ятавадда». Цинги жинда гьедин аварагас каки чурулеб бихьанилан абунилан. Гьелеха гъоба цинги гьаб предплечьялде хун лъугьинегӀан чуран, амма кӀиго гӀункӀкӀ жаниб арлъи кьола цинги гъолъ. Фаин къутӀигӀа багӀдугьу, гьезул цинги чуризе кколеб бакӀалъул тӀаса къотӀараб батана чиясулха. Ай багӀдул мазкурати минал ядайни, кӀияб квералъул. Вал ядуги муаннасатун бугоха. Яд абураб рагӀи муаннас буго, эбцинги женский родалъул рагӀи кколцинха. فإن قطع بعضه، أي بعض المذكورات من اليدين. Же بعضه-ялъул замир цинги, гьелъила بعضه-ялъул замир, بعض ما يجب гӀадин бачинаш кколха, بعضها абиз ккелаха, муаннас букӀаран бугеблъуцинха. Гьанже магӀна ас мусаннифасинги, шарихӀас алъул цо облас бичӀчӀулеб жоялъул магӀна гьамуха, сарихӀ замир буссунеб бакӀалде абичӀоха. بعض المذكورات من اليدين. Гьанже кӀиябго квералъ, من اليدين кӀиябго квердила хеб. بعض ما يجب, гӀадин بعضه замирха, цебе бицун араб ما يجب, тӀалъулел абурал буссунцинха. واليد-ги муаннасатун буго, وجب غسل ما بقي منه, цинги гьеб багӀзаласан нахъе хутӀаралъун буго, тӀаса къотӀараб жо, цинги къотӀаралъун буго жо, къотӀун нахъе хутӀараб жо чуризе кколаха цинха. أو من مرفقه, ялъуни жиндир гӀункӀутӀалъулниги нахъе хутӀараб жо батани. فإن قطع بعضه، أي بعض المذكور، мазкурат буго цо суалдаха, нусхаялда рекъолеб буго, гьаб хадуйцин каламас бичӀчӀулеб بعض المذكور, гьаб цебе бицун араб жо буго жолъул بعض المذكور магӀна кколецинха. Цинги гьеб жиб рехсаралъун бугеб жо, цебе бицун араб жоялъул багӀз къотӀун батани. Щиб жо рехсараб жо? من اليدين дила хеб. واليد مؤنثة. بعضها абиз ккола квераз буссаниха. Гьанже بعض المذكور абураб жо къадар гъодин магӀна бугила гъолъул авлу بعضه, فإن قطع بعضه музаккар бугелъул, гьу буссараб المذكور къадараб мазкуралдеха. بعض المذكور цебе бицун араб жолде. Цебе бицун араб замир буссун буго, цебе бицун араб каламас бичӀчӀулеб жол буссун буго. Гьанже واليد مؤنثة, авлу шарихӀасинха بعضها абичӀогун, بعضه абураб мехалъ المذكور магӀна бугила гъолъул. وجب غسل ما بقي منه. Цинги, ай, гьанжеги гъобго жо, гъобго багӀдалдасан нахъе, ялъун мазкуралдасан нахъе хутӀаралъун бугеб жо чуризе ккола. أو من مرفقه, ялъун жиндир гӀункӀутӀалъ нахъе хутӀаралъун чуризе ккола. بأن فك, кин нахъе хутӀараб жо хутӀун букӀунеб? بأن فك عظم الذراع من عظم العضد. Гъосул цинги гьаб цебесеб рахъалъул цинги ракьа, гьаб плечалъул ракьа жаниса бахъараб бугони, гъоб гӀункӀутӀ кӀиялъул гӀуцӀараб жо буго цинги, гьаб гӀункӀутӀ авал цинги чуризе кколеб кколаха. فرأس عظم العضد, цинги гьаб плечалъул ракьаялъул бетӀер чуризе кколеб букӀуна. يجب غسله على المشهور لأنه من المرفق أصلا, гъоб гӀункӀутӀалъул жо кколелъул. ومقابله يقول لا, мукъабилас абуго, кколарин. وإنما وجب غسله حالة الاتصال, гъоб цоцазда рекӀараб бугеб мехалъ чуризе тӀадлъун букӀанилха, لضرورة غسل المرفق, мирфакъ гъоркьехун жо, гьалдахун хурхараб жо кколел. Аб тӀасиялъул авал чуризе кколеб букӀанин, щайгурелъул гъоб гӀункӀутӀ чуризе кколеб букӀанин, аб чурун гурин гӀункӀутӀ чурун ккун гурел. Гьанже гӀункӀутӀ нахъе босун армаха, аб чуризе кколар авлу санияс. ومنهم من قطع بالوجوب, цинги гьоркьор цинги тӀадаб бугин къатӀгӀу кколаги, وصححه, эб рагӀиги бергьинабуна Нававияс في أصل Равзаталда. Цинги Равзатал, аслу Равзаталда гъос бергьинабун буго жоха. ШархӀул Кабиралда, цинги жо. КъатӀгӀу хилаф ккечӀел аб рагӀиха. أو من فوقه. ГӀункӀутӀлъун тӀадехун къотӀун батани, ندب غسل باقي عضده, эсул нахъе хутӀараб жо чуризе суннатлъула, محافظة على التحجيل, цинги гъоб тахӀжил абун, цинги غرا محجلين, гъурруги тахӀжилги кӀиябго, тахӀжил ккола кӀиябго гъежги, кӀиябго хӀетӀеги кӀванан эхе-эхедан щвезан чури, тахӀжил цӀунун. وسيأتي, хадуб бачӀин буго щиб тахӀжилали. الرابع, ункъабилеб ккола مسمى مسح, масхӀу абулеб жо гьаби, لبشرة رأسه أو شعر في حده, жинда бетӀералъул тӀомалъ, расалъ, тӀомалда. БетӀералъул тӀомалда цинги ралъин хъвай. أو شعر في حده, бетӀералъул гӀурхъуда бугеб. أي حد الرأس. Цинги бетӀералъул можолда бугеб, بأن لا يخرج بالمد عنه, гъолдасан цинги цӀан къватӀиб бачӀунареб батаниха. ولو خرج عنه بالمد لم يكفه المسح على الخارج, цинги гьеб къватӀиб бачӀараб халат рас бугони, гьеб гьелда хъван гӀоларин абулеб цинха. قال تعالى: وامسحوا برؤوسكم, Аллагьас абун, росу бетӀералда лъин хъвайин абун. وروى مسلم أنه صلى الله تعالى وسلم توضأ فمسح بناصيته وعلى العمامة. Муслим бицун, гӀалайгьиссалам каки чурана, гъос лъим бахана цевесеб бетӀералдаги, хадуб даш гьадинан, чалма нахъе бахъичӀого, гьадин нахъе гӀанкъазеги гьавун, гьадинги гьавун, гьадин гьавуна. فدل على الاكتفاء بمسح البعض, гьелъ кьуна цинги бетӀералъул багӀазалда хъваниги гӀолелъул. والرأس مذكر буцинха. РагӀиха. وشعر في حده, замир музаккар битӀун босун. والأصح جواز غسله, чуризе бегьиги буго, لأنه مسح وزيادة, чури масхӀуги тӀаде зиядаги бугелъул. وجواز وضع اليد عليه بلا مد, гьедин асахӀаб рагӀи буго тӀад квер лъезе бегьилин цӀачӀунаниги, لحصول المقصود من وصول البلل إليه, цинги мурад бугелъул хъубал риччел щолелъул гьедин абха. ومقابل الأصح فيهما يقول ما ذكر لا يسمى مسحا, гьеб فامسحوا, масхӀу илан бугила, масхӀу абураб жо гьеб чуриялдаги, тӀад биччараб квер лъиялдаги абуларин, гьеб тӀубачӀелъун кколел абулев санияс. Гьеб рагӀиялъулъ буго хилаф кколеб буха. الخامس غسل رجليه مع كعبيه, щуабилеб буцинги рукну кӀиябго хӀетӀе хӀатӀи хинкӀгун цадахъ чури. من كل رجل, кӀиябго хӀетӀелъ. وهما العظمان, гьеб كعبين абуралъ мужо кколаха, العظمان الناتئان من الجانبين, кӀиябго ракьа ккола, хӀетӀеялъул кӀиябго рахъалъ къватӀибе цутӀун бачӀараб. عند مفصل الساق والقدم, рицӀи махӀуги хӀетӀеги цоцазда бикьулеб бакӀалъ. قال تعالى: وأرجلكم إلى الكعبين. Нужеца хӀатӀалги чуре, амма Аллагьас إلى الكعبين. КӀиябго хӀатӀи хинкӀалде щвезегӀан магӀна кьола إلى, загьиралдаха, буквально босани. إلى магӀнаялдаги букӀуна, قرئ في السبع بالنصب. Гьаб وأرجلكم абун цӀалана анкьабго къирааталда بالنصب. وبالجر цӀалана гьеб عطفا على الأيدي. أيدي-ялда цинги гӀатф гьабун. فاغسلوا وجوهكم, Аллагьас амма, فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق, нужеца чуре, وجوهكم, нужер кверал, гьурмал, وأيديكم, нужер кверал чуре, إلى المرافق, гӀункӀуркьагун цадахъ, ну, гӀункӀур щайилъинха. وامسحوا برؤوسكم, гьоркьов вас гьечӀеб буго масхӀу гьабулеб. وامسحوا برؤوسكم, гьанже нужеца гьумералда масхӀу гьабе, وأرجلكم-ги цӀалун буго имамзабаца, хӀатӀалги имах أرجلكم абмахал, أيدي, فاغسلوا أيديكم, чуризе кколеб кверазда гӀатф гьабун ккун, хӀатӀалги чури магӀна кьола, وأرجلكم-ги цӀалун буго. КӀиябго къагӀида кин цӀаланиги, أرجلكم цӀаланиги, أرجلكم цӀаланиги, عطفا على الأيدي-ялда гӀатф буго аб. لفظا في الأول, лафзалда авалалда лафзалда гӀатф букӀанха, ومعنى في الثاني, цинги кӀиябил авал кколаха, أرجلكم цӀалун баха лафзалда, дуда гӀатф кколаха, فاغسلوا أيديكم وأرجلكم, дуда гӀатф буха лафзалда. Гьанже, وأرجلكم цӀалараб мехалъги, магӀна хал гьабун, дулда гӀатф букӀун аб. Щай гъоб, لجره, цинги, илла жару цӀалун букӀанлъул على الجوار, мадугьаллъун букӀунха. Цинги гъоб, وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم абун, магӀна хал гьабун, доб хӀатӀазул хӀукму кверазда гӀатф гьабун букӀананиги, лафз хал гьабун, жару гьабурал рагӀал аскӀоб ккун букӀалъул, жару бачӀун бун гъолдехъацин, аскӀоб ккараб мехалъ. Жару, алтӀа буги, аскӀоб буги рагӀалда буги жару, гъолде аскӀоб бугелги тӀаде цӀа мачӀунеб къагӀида букӀуна, гьедин бачӀелъ гӀоло. Цинги буги жо буго, цинги хӀатӀаза лафзалдаги магӀналдаги, цинги масхӀалда гӀатф гьабун кколаха, وامسحوا برؤوسكم, нужеца бетӀералда масхӀу гьабе, وأرجلكم, хӀатӀадаги масхӀу гьабе, аб магӀна. Гьеб магӀна босун гьечӀоха, ункъав масъалалъул цониги имамас. ХӀатӀалги чури магӀна босун буго, хатӀа тӀаде балагьун, гьедин магӀна кьола гӀадинан жару цӀаларабги къираат букӀананиги. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم абун, цинги гьединаб къираат букӀананиги. والفصل بين المعطوفين. Чуризе кколел хӀатӀалги, чуризе кколел квералги гьоркьоб масхӀу гьабулеб, цинги бетӀер рехсиялъул магӀна щиб бугеб? للإشارة إلى الترتيب, гьеб буго Аллагьас ишара гьабулеб тартиб букӀин, бокьа-бокьухъ каки чуризе бегьулеб, цебе рехсараб цебе, хадур рехсараб. في الغسل بتقديم المسح على غسل الرجلين, тартиб гьабизе кколелъи, кӀиго хӀетӀе чурилал цебецин бетӀералда масхӀу гьабизе кколеб букӀин лъазе буго Аллагьас гьудин амугъ. ودل على دخول الكعبين في الغسل, гьеб цинги кӀиябго хӀатӀи хинкӀ, цинги чуризе кколелъиялде, чуризе кколеб жоялде гъоркье унелъиялде тӀойтӀан гьабуна فعله صلى الله عليه وسلم، كما تقدم في حديث مسلم في اليدين, цинги Аллагьас аварагас гьаби, кӀиго хӀатӀи хинкӀ цахӀ чури. Цинги وغسل الرجلين هو الأصل. КӀиго хӀетӀе чуризе ккей аслу буго, وسيأتي جواز المسح على الخفين بدله, гьелъул чуралъ бакӀалда кӀиго хӀатӀи хинкӀалда гуро, кӀиябго мачуялда масхӀу гьабизе бегьи хадуб бицунхъе. Хасаб хӀукму цинги. Ас-садису тартибуху гьаказа. Анлъабилеб рукну буго, фаризаяб жо буго какичурелъул гьадин тартиб гьаби. Ай кама зукира минал бадаати би гъуслил важгьи, суммал ядайни, суммар раъси, суммар риджлайни, лил иттибагӀи, гьедин бугелъул бачӀун гӀалайгьиссалам аварагасдасан, кама фи хӀадиси Муслимин ас-сабикъ ва гъайригьи. ГӀалайгьиссалам аварагас гьедин гурони какичурун гьечӀо батӀайсахъ, мураттабан гури тӀелъ бичӀчӀана цинги гъоб тартиб гъолъул рукну букӀин. Фалав игътасала мухӀдисун биниятил вудуи бадалагьу, цинги какичури биххарав чи чверданани биниятил вудуи, какичурелъул нияталъун, бадалагьу, какичурелъул бакӀалда чверданагъу, фал асахӀу рагӀи буго, ин амкана такъдиру тартибин, эсул тартиб гьаби букӀиналъе къадар чӀезе бажарани гъоб жаниб, биан гъатӀаса гъов чӀунха ва макаса, цинги гьумерги, цинги гьадин чурулегӀан заманалъ важани, гьумералъ щиб лахӀзат къваригӀел, гьумер чуризе лахӀзат гӀелихъ ба, цинги тартиб, цинги гьадин гьадин чурул гӀадин гьумер чуризе цо лахӀзат, цинги гьадин щибал жолъе лахӀзатал гьел заманалъ чӀанани гъов. Ва макаса къадра тартиби сахӀа лагьул вудуъ, бегьула. Ва эблути асахӀаб. Ва илла, ва ин лам юмкин такъдиру тартиби фигьи. Гьебин гьеб такъдир гьабизе, тартиб къадар чӀезаризе гъорес ккечӀунани, биан гъатӀаса ва хараджа фил хӀали мин гъайри муксин, фала ясихӀу лагьу вудуун авлугу гьас. МухӀаррар гьедин авлу бегьуларила гьесул цинги, ва цо лахӀзат гьумер чуризеги, цинги цоги лахӀзат хадуб кверал чуризеги, гьедин цо лахӀзат цинги бетӀералъеги, гьадин лъабун гьадин цо тартибалда гьаб жолъи, гьадин къватӀихун рахъала чурулегӀанси заман къванераха, гьадин чӀван гьумер, гьадин лъелъани цунхъ булъул цо гьумер цинги, гьумералъе цо лахӀзат, гьадин щибалъ лахӀзат инегӀан заман чӀезе ккел авлу цинги ас. Къулту ал-асахӀу ас-сихӀату била муксин. Гьеб гьадин жаниги къватӀианиги гӀелил авлу къилас, валлагьу тагӀала агӀлам, лианнал гъасла якфи лил хӀадасил акбар, фалил асгъари авла. Гьеб черх чури, лианнал гъусла, гьеб черх чури хӀадасул акбаралъе, жинабаталъе гӀолеб гьеб, гьалъие ридайги рекъараб бугил. Ва къила ас абулего, ла ясихӀу фил мукси айзан, гьединан заманалъ чӀаницин гӀелал абураб рагӀи буго, лианна тартиба фигьи такъдирийюн, ла тахӀкъикъийюн. Гьеб такъдирияб, такъдир буго, хӀакъикъаталда тартиб гьабичӀелъидал, гьедин бугилан тараб жо кколел, гьебги мехлъулал абулего, цинги цоги къилаги буго гьединаб жо рагӀиха. Гьанже бергьинабураб рагӀиялъ магӀна кколеб буха, черх чурилъидал дайги, каки чураниги гӀолеб бакӀалда, черх чури дайги кӀудияб гьабураб мехалъ, гъоб ниятги гьабун черх чураб лъугьус буго, гурищ цинха. Биниятил вудуъ, просто так гурлъун чурдун вугев, вудуалъ нияталъун дайги кутакаб жо гьабун буго, ос эб гӀелла абулеха. Ва сунанугьу ай вудуи ас-сиваку, суннатал жо ккола, как чуралъул ас-сиваку гӀаралдан, садазул гӀепсухъ. Ли хӀадисин, хӀадис бугелъул, ли хӀадиси, лавла ан ашукъа гӀала уммати ла амартугьум биссиваки гӀинда кулли вудуин, авра хӀадис бугелъул, дица умматалъе захӀмат гьабилан гури ана, дица иза амру гьабилан, щибаб каки чурищун мехалъ сивак бахъин абун. Ай амра ижабин, тӀадаблъун гьабилан ал магӀна кьолалъуха, равагьу Ибну Хузайма ва гъайругьу, ва хӀадиси, иза стактум фастаку гӀарда. Гьединги хӀадис бугелъул, нуца сивак бахъунеха, нуж гьадиялин сахъ гуреб, гьадиялин сахъ бахъилан. Равагьу Абу Давуда фи марасилигьи, цин марасил абул тӀехьалда Абу Давудас бицана гьеб. Вал мурад гӀардул аснан, мурад буго цабзазул гӀеблъухъ. Къала фир равдати, каригьа жамагӀатун мин асхӀабина ал-истияку тӀулан. Гьаниб гъоркье тӀаде сияк бахъизе карагьат гьабуна, лианнагьу южаррихӀу лисса. Гъолъ цинги гъожо гьабулелъулха, дабазе тӀарилъухъ бачӀунеб гъоб. Гьадинаб дабазе илан хъварухъ, гьадин дабазе кӀияб рахъал дабара тункуллъугъуб. Дабазда цинги ругъун лъезабулел. Бикулли хашини, сивак бахъи буго цинги сун ас-сивак, бикулли хашини, кинаниги хъачӀлъи бугищин жолъун, ли хӀусулил макъсуди бигьи, цинги илалъун мурад, жинца, масала, цӀакъара клеёнка гӀадаб, цинги туйда гьадинал, цинги жал гуреб, инца къале гӀазбилах цинги, кинаниги хъачӀлъи бугищин жолъунха, ли хӀусулил макъсуди бигьи. Элалъ мурад хӀасуллъулъ. Ва авлагьу, элъ бищун рекъараб ал-арак абураб гъветӀ буго. Къала Ибн МасгӀудин радияллагьу гӀангьу, кунту аджтани ли Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам сивакан мин аракин. Инца гӀалайгьиссалам аварагасе арак гъветӀалъул сивак къотӀулаан инца. Равагьу Ибну ХӀиббан. Илла исбагӀагьу фил асахӀи. Цинги хъачӀаб букӀаниги, цинги килиж, жиндиго килищни белор асахӀаб рагӀадикъун. Шай, лианнагьу ла юсамма истиякан, жиндиго черхалда черх торлъазабиялда сивакин абуларил. Ва сани якфи, санацӀалго гӀолил. Вахтарагьу ибн, тӀаса бищана мусаннифас фи ШархӀил Мугьаззабалда ли хӀусулил макъсуди бигьи. Цинги илалъул мурад хӀасуллъулъ. Ва якфи би исбагӀи гъайригьи къатӀгӀан, цогидасул килщалъун чӀван къотӀ гӀола, кама къалагьу ибн абу гӀадин фи ддакъаикъи. Ла исбагӀагьу аммухъ цинги мусанниф аскӀуч, жиндиго килщ амру аврагӀалъ кьолаха цинги цогидасул бегьиха. Цинги дакъаикъ абу тӀехьалда абулеб мусаннифасха, ва наббагьа фигьа гӀала зиядати ал-мустасна вал-мустасна мингьу гӀалал мухӀаррар. Гъос абулеб буго, بكل خشن абураб рагӀалде тӀаде жо бан буго гъос, إلا إصبعه في الأصح. إلا بكل خشن абураб рагӀиги тӀаде жо бан буго гъос, مستثنى منه-ги, إلا إصبعه-ги тӀаде жо бан буго, гӀиллаги бугин абулеб асинги гъорлъаб жиндирго килищ гъорлъ бахъун, цогидаса килищ гъорлъ тезе. ويسن суннатаб буго للصلاة, сивак бахъи суннатаб буго какалъе гӀологи, لحديث الشيخين, Бухарияс, Муслимас бицараб хӀадис бугелъул, لولا أن أشق على أمتي, дица дир умматалъ захӀмалъи гьабун гурианани, لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Щибаб какалда аскӀов сивак бахъин абилаанил, цинги, أي أمر إيجاب, тӀад гьабиялъ. وتغير الفم, цинги кӀал хисабалъе кӀалалъе ккараб мехалъ, цинги кьер батаниги кӀалалъул хисун, ялъ махӀ хисаниги بنوم أو غيره, кьижун кин батанигиха, لأنه صلى الله تعالى عليه وسلم كان إذا قام, гӀалайгьиссалам варагӀана къаси вахъараб мехалъ, يشوس فاه بالسواك, кӀалалда сивак тулъалев, أي يدلكه، رواه الشيخان. وروى النسائي وغيره حديث السواك مطهرة للفم. КӀал бацӀцӀад гьабулеб жо буго гьеб. بفتح الميم وكسرها، أي آلة, гьеб буго алат, تنظفه من الرائحة الكريهة, рихараб махӀалдаса гъоб бацӀцӀад гьабулеб жо. ولا يكره, гьеб карагьат гьечӀо, إلا للصائم بعد الزوال, цинги кӀал ккурав чиясе хутӀун завал къалъуласа хадуб. لحديث الشيخين, цинги Бухарияс, Муслимас хӀадис бугелъул, لخلوف فم الصائم, кӀал ккурав чиясул кӀалалъа бахъараб махӀ, أطيب عند الله تعالى من ريح المسك абун буго. Гьенисан босун буго. Цинги ШафигӀияс гьаб Аллагьасе бокьулин абуралдасан тӀаса инабизе лъикӀаб гьечӀелъи бичӀчӀулел абун босун буго цинги цо рагӀиялда рекъоха. والخلوف بضم الخاء التغير. والمراد الخلوف من بعد الزوال. Цинги мурадги буго завалалдаса хадубин абун магӀна буго, мутлакъ гуребха. Щай гъоб гьадин букӀин, لحديث أعطيت أمتي في شهر رمضان خمسا, дир умматалъе Рамазан моцӀалъ жаниб щуго кьун бугин абун. قال, щуго жо кьун бугин. وأما الثانية, кӀиабилеб абунани, فإنهم يمسون, гьезие кьураб хиралъи бугил, ил къаде нахъе гӀужите лъугьунил, وخلوف أفواههم, гьезул кӀалалъа бахъараб махӀги, أطيب عند الله تعالى من ريح المسك, Аллагьасе рихӀул мискалдасанги хирияб. رواه الحسن بن سفيان في مسنده وأبو بكر السمعاني في أماليه. ХӀасан бин Суфьянаца Муснад абураб тӀехьалда бицана. Абу Бакр ас-СамгӀанияс Амалиялда бицана. وقال هو حديث حسن، كما ذكره المصنف في شرح المهذب عن حكاية ابن الصلاح. Ибн СалахӀица бицараб ШархӀ Мугьаззабалда мусаннифас бицун букӀин. والمساء بعد الزوال. Маса абураб жоги بعد الزوال, къаде нахъе мех ккола, ва къаде мех щун мех ккола. وأطيبية الخلوف, гьел кӀалалъа бахъараб махӀ гьедигӀан берцин Аллагьас аскӀоб бугин абураб жоялъ, تدل على طلب إبقائه, гьеб нахъе хутӀизабизе тӀалаб гьабулеб букӀиналда тӀокӀ гьабула, فتكره إزالته, элъ цинги гьеб тӀаса инабизе карагьалъула. والتسمية أوله, цинги бисмиллагьалъул авалалда, какичуралъ авалалда бисмилла бахъизе суннатаб буго, لما روى النسائي وغيره عن أنس قال طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءا, аварагасул асхӀабзабаца цинги какичуризе лъим тӀалаб гьабуни, فلم يجدوا, батичӀил. فقال صلى الله عليه وسلم: هل مع أحد منكم ماء, бугищ цониги чиясда аскӀоб лъимилан? فأتي بماء. Гъозухъе лъим лъугӀун хадуб сапаралда ругел мех, бачӀана босун лъим. فوضع يده في الإناء الذي فيه الماء. Гьаб жаниб лъим бугеб лъелъ гӀалайгьиссалам аварагас лъим лъунил, квер лъунил. ثم قال: توضؤوا بسم الله. Аллагь, бисмиллагьги бахъун чурин абунха. فرأيت الماء, абулев вуго асхӀабас, يفور من بين أصابعه, изу аварагасул квешал гьоркьосан чвахун бачӀине бихьанила, حتى توضؤوا وكانوا نحو سبعين. Гьеб букӀана гӀалайгьиссалам аварагасул мугӀжизатазул цояб, гьеб лъим цинги чанго нуха ккана гьеб, 70 чияс чуризе, тӀарсин жани кверги бехун, васан лъугӀичӀо бачӀине, бачӀине гъос чуризе чули. Бисмилла амух гӀалайгьиссалам аварагас. Лъе далил буго балда, бисмиллаги бахъун амулъ. والوضوء абураб жо بفتح الواو الماء الذي يتوضأ به, иналъул какичурулеб лъим ккола хеб. وقوله بسم الله أي قائلين ذلك. Цинги гьебги абун чури абун магӀна буголъул, وهو المراد بالتسمية, гьеб букӀуна хадуб цинги, والتسمية أولها абураб жоги, авал цебе абураб жоги, بسم الله الرحمن الرحيم аби абураб жо кколаха. وأكملها كما قال في شرح المهذب, илъ бищун камилабги ШархӀ мугьаззабалда абураб гӀадинан, بسم الله الرحمن الرحيم буха. وذكر فيه شرح المهذب النووي أن حديث أبي داود وغيره: كل امرئ ذي بال لا يبدأ فيه بالحمد لله فهو أقطع. Цинги ХӀадис буго цинги, кинаниги кӀвар бугищин жо, алхӀамдулиллагьалъун байбихьичӀеб жо, баракаталса къотӀараб букӀунил абураб хӀадис, من جملة رواياته, гьеб хӀадисалъ риваятазда гьоркьосан бугил, ببسم الله الرحمن الرحيم أقطع، أي قليل البركة, абу магӀна цинги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абизе кколиланги бугила цоги хӀадис. ГӀаммаб, кинаниги кӀвар бугелъул бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абизе суннатаб букӀа, цоги хӀадисги буцинха. فإن ترك тасмията гъо какичурул чияс тасмият танани عمدا أو سهوا ففي أثنائه, бакьулъе бегьула чузе, يأتي بها تداركا لها, нахъ регӀизабуха. ولا يأتي بها بعد فراغه, какичурун хадуни абила бахъиларо, كما قال في شرح المهذب لفوات محلها. Гьелъул бакӀ бочӀун ккун. وقال فيه, цинги гьениб абуна эс, ШархӀ Мугьаззабалда, إذا أتى بها في أثنائه يستحب أن يقول بسم الله على أوله وآخره абизе. والمراد بأوله غسل الكفين, цинги аввал абураб мурад буха, بأول والتسمية أول, أوله абичӀ хъати гьабал матналда. Аввал абураб мурадги буго кӀиябго квер чурул мехалъ абураб жо. ويستحب, цинги суннатаб буго, أن ينوي الوضوء أوله, цинги гъос каки чуризел абураб ният гьабизе, أوله, кверал чурул мехалъ, бисмилла вахъун мехалъиха. КӀиябго квер чурул мехалъ, ليثاب على سننه المتقدمة على غسل الوجه. Ва цинги гъол суннатал жалазеги гъосул каки чуризе, децин париза каки чуризел абун ниятги гьабун, кверал ракӀалъ гьеб ниятги ккун, суннатаб буго кверал чуризе, щайгуни гъолъухъе кири щвезе букӀинаха. فينوي, цинги гъос ният гьабила, ويسمي, бисмиллаги бахъила, عند كل غسل الكفين, кӀиябго квер чурул мехалъ, كما صرح بذلك في الإقليد, абун тӀехьалда эб сарихӀ ккун. Нугьалъ магӀна кьолароха, ва цебе гьабаниги гӀолин гъоб ниятилан. Гъоб кверал чурул мехалъ париза каки чуризе ният гьабила, гъобго нияталда мун гьумер чуризегӀан вукӀине ккелаха. وغسل كفيه, цинги кӀиябго квер чуризеги суннатаб буго, цин гьумер чурилал цебеха. لحديث الشيخين عن عبد الله بن زيد, Бухарияс, Муслимица хӀадис бугелъул, ГӀабдуллагь бин Зайдисан, أنه, ва ГӀабдуллагь бин Зайдица وصف وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم, гъос сифат гьабунил, гӀалайгьиссалам, аварагас гьабураб каки чуралъе, فدعا بماء, цинги гъос ахӀанила аскӀобе лъин, فأكفأ منه على يديه, кӀиябго кверал тӀаде тӀунил, فغسلهما ثلاثا, цинги кӀиябго квер тӀаде лъинги тӀун чуранил, ثم أدخل يده, цинги жиндир квер гъубе жаниб бигьанил, кверана кверха, فاستخرجها, къватӀиб бахъанил, فمضمض واستنشق من كف واحدة, цо хъатисан кӀиябгоги гьабунил. فعل ذلك ثلاثا إلى آخره. Эб кинаб жо лъаб-лъаб гьабунил абун мехалъ бихьулеб кӀиябго квер цебе чуралъе. فإن لم يتيقن طهرهما, эб кӀиябго лъин, кӀиябго квер бацӀцӀадаб букӀин гъосие якъинлъичӀони, بأن تردد فيه, шакдарун, كره, карагьатула, غمسهما في الإناء قبل غسلهما, эб кӀиябго чурилалда цебе цинги цӀарагӀал жаниб чуризе. لحديث, хӀадис буго, إذا استيقظ أحدكم من نومه, нужер цояв матӀиласан ворчӀараб мехалъ, فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا, цинги лъабго нуха чуризегӀан, цинги жиндир квер цӀарагӀалде гъорлъе бегьугел, лъеде гъорлъе бегьугенха, гъорлъе квер бегьун чуругел. فإنه لا يدري أين باتت يده, лъаларелъул жиндир кӀияб квер киб букӀаралин абунха. رواه, эб бицана хӀадис, الشيخان, Бухарияс, Муслимица, إلا قوله ثلاثا абураб, лъабго нухалъ абураб рагӀи. حتى يغسلها ثلاثا бугелъулха, лъабцӀул абураб рагӀи хутӀун, فمسلم бицана. أشار بما علل به, гьагъаб, гӀалайгьиссалам аварагас киб букӀараб кӀиябгояли лъаларин абураб гӀилла рехсон кколаха чуризе ккеялъеха. إلى احتمال نجاسة اليوم في النوم, кьижун бугеб мехалъ квер нажаслъун батизе бегьулел абураб магӀна кьола. كأن تقع على محل الاستنجاء بالحجر, цинги гъоб квер ккезе бегьулъул, дуца ганчӀица истинжа гьабун тараб, тӀагьарат гьабун тараб бакӀалде, لأنهم كانوا يستنجون بها, гъодин гьабун бигьи, гъоз гъол асхӀабзабаца истинжа гьабун толеб букӀалъул, فيحصل لهم التردد, гъозие шакдарилъунги кколеб букӀалъул, цинги букӀанадилан. ويلحق بالتردد بالنوم, гьеб кьижун ккараб тараддудалда нахъе гӀезабула التردد بغيره. РацӀцӀадал ругодайилан ккараб квер гъой жани чуризе карагьатаб буго. ولا تزول الكراهة, эб карагьат тӀаса унаро, إلا بغسلهما ثلاثا. Ну, إلا بغسل, кӀиябго чурун гурониха. ثلاثا, лъабго нухалъ, ва карагьалъи лъабцӀул чуран гурони гьечӀо. Суал батанаха, цохӀо нух чуранги гӀилларищ гъосул тараддуд тӀаса унелъул. Бугониги, гъосул тараддудалъе гӀоло букӀанаги чуризе гӀалайгьиссалам аварагас лъабцӀул бихьизабун бугелъул ва хӀадисалда. كما ذكره في الروضة عن الشافعي والأصحاب للحديث. Доб хӀадисалъе гӀоло. ШаргӀалъул цо жо бихьизабуна, гъолъие гӀилла букӀуна. Ва бихьизабелъа, масалалъе, бал бихьизабуха, кверал чуризе ккеялъе гӀилла буго, Гъоб кӀиябго квер бацӀцӀадаб букӀиналда шаклъи ккун букӀин. Амма чури карагьатаб буго, гурищ кицинха, карагьатаб буго чури чӀугӀу бейзе. Карагьатлъи тӀаса инаб ккани бихьизабун буго, шаргӀалъ лъабцӀул чурилан, гьелъ буго лъабцӀул чурилан. Гьанже гӀакълу хӀисабалда цо хӀунухъ чуралиги тӀаса инарищ, тараддуд амсал батӀна, жиб хӀадисалда лъабцӀул ан бугелъулха. والقصد بالثانية والثالثة, кӀиабизе лъабалиги абиялъул мурадги تتميم الطهارة, эб рацӀцӀалъи камил гьаби буго. وقال, мусаннифас абулеб, في الدقائق-алда احترز بالإناء عن البركة ونحوها. Цинги إناء абураб жоялъул мусаннифас цӀуна гьабуна, قبل, في الإناء абураб, عن البركة, хӀор бугонари хатин. ونحوها, цинги гьелда релълъарабгиха, кӀудияб гӀемерал щин жаниб бугеб, хӀорине кверал регьизе бегьулал абураб жо гурелеб. والمراد, мурадги إناء فيه دون قلتين. КӀиго къуллалде бахичӀеб. فإن تيقن طهرهما, цинги гьеб кӀиго квер бацӀцӀадаб букӀин якъин толеб бугони, لم يكره غمسهما, гьеб кӀиго гъорлъ чуризе карагьат букӀунаро. ولا يستحب الغسل قبله, гьениб гъорлъе бегьилалде тӀаде лъим тӀун чуризеги суннатаб гьечӀо, كما ذكره في تصحيح التنبيه, аб тӀехьалда ясана Нававияс. والمضمضة والاستنشاق суннатаб буго, لأنه صلى الله عليه وسلم магӀарзухъе лъим босиги, къалде лъим босиги, исин магӀарзухъе лъим босиги. ولأنه صلى الله عليه وسلم فعلهما في وضوئه, жиндир какичурила жанив гӀалайгьиссалам аварагас эб кӀиябго гьабуралъул. كما في حديث عبد الله بن زيد السابق وغيره. Цинги ГӀабдулла бин Зайдица бихьизабураб мехалъ гьедин гьабунилъ аварагас гьабунин абун, цогиялдаги. ويحصلان, мазмадатги истиншакъги хӀасуллъула بإيصال الماء إلى داخل الفم والأنف, мегӀазухъе кӀалдихъе жанилъе лъим щвананиги. والأظهر абулеб буго, цинги Мингьаж, ну, МухӀарраралда рагӀи рухал, цинги Мингьажалъ кӀудин хадуб къулту тӀамилаха ас. والأظهر, азгьараб рагӀи буго, أن فصلهما أفضل من جمعهما. Ну, хадуб бачӀуна къултуялъ кӀияб авлаха. КӀиябго лъабцӀул гьабизе аб, цинги лъабцӀул босун лъабцӀул гьумералъ гьабуна, цинги лъабцӀул мегӀералъ гьабуна. Гьедин кӀиябго адди-аддилан гьаби, أفضل من جمعهما. وسيأتي, хадуб бицине авлу аскиха. ثم الأصح على الفصل, цинги асахӀаб рагӀи, батӀатӀун гьабизе хирияб бугин абураб рагӀалде къон. Кин гьабилеб? يتمضمض بغرفة ثلاثا ثم يستنشق بأخرى ثلاثا. Цо жоги босун, гьадин цо гъурфаталъун лъабгунуха, цинги кӀизе босун, гьадин гьабизе бугин авлу цинги асха, مقابله, цинги гьаб батӀатӀезабил аб рагӀи жаниги кӀиго батӀи рагӀи кколеб. Цо рагӀи гьаб ккана, мукъабил, гьелда данде бугеб рагӀи буго, يفعلهما بست غرفات. Лъабгунуха кӀалалъ босила, цинги лъабгунухалъ гъурфат ккола, хадуб хъацӀура жо босизе ккеле, والترتيب بينهما شرط كما أفاده، ثم кӀиялда тӀур тартибги цин кӀал, цин мегӀер гьаби суннат шартӀ буго, ثم кьолеб бугелъул. ويبالغ فيهما غير الصائم, ракьулъ рагӀани щвезабун кӀалги, эхедан кӀвана, эхедан цӀа мегӀерги, мубалагъат гьабила кӀал ккурав гурев чияс. لحديث لقيط بن صبرة абулев асхӀабас бицунеб хӀадис бугелъул, أسبغ الوضوء, дуца какичури камил гьабе, وخلل بين الأصابع, дуца кверазулги кишал рикьизе гьаре, وبالغ في الاستنشاق, дуца истиншакъалъул ракьулъ рагӀани щвезабе, إلا أن تكون صائما, кӀал ккун ватанилан хутӀ абураб. صححه الترمذي وغيره. وفي رواية للدولابي في جمعه لحديث النووي, цинги, وفي رواية للدولابي, асуб буго, في جمعه абу тӀехьалда, لحديث الثور букӀин ккела валаб жуха. إن توضأت فأبلغ في المضمضة والاستنشاق ما لم تكن صائما. Абу муциги, дуца гьабил амун, وإسنادها صحيح كما قال ابن قطان. الثوري, النووي, нусхалъ ошибка ккун бухъаниб. والمبالغة في المضمضة, цинги мазмазаталъул мубалагъат буго, ракьана щвей мазмазат кӀалдиб босундаха, أن يبلغ بالماء, гъос лъим щвезаби, أقصى الحنك, цинги нукъукъалъул тӀарадеха цинха. ووجهي الأسنان, цадазул кӀияб тӀасан жанисанги. واللثات, цинги дабазулги. وفي الاستنشاق, истиншакъ ракьана щвей ккола, أن يصعد الماء, лъим бахинаби, بالنفس إلى الخيشوم. Цинги доб ролдеха цин, хайшум абулеб алде. أما الصائم فتكره له المبالغة فيهما, кӀал ккурав чиясе цинги, ذكره في شرح المهذب. قلت: الأظهر تفضيل الجمع بينهما. Хирияб буго, авлу нахъе къулту тӀамулев Нававиясха. تفضيل الجمع بينهما. Мазмазат истиншакъ данде бачин. Хирияб буго. Кин гъоб? بثلاث غرف, лъабго хъаталалъун кӀиго данде гьабила. Кин гъоб? يتمضمض من كل ثم يستنشق, щибасан гьедин абила. Валлагьу тагӀала агӀлам. Цинги истиншакъ абулеб. Цинги ямун, цинги кӀиябго къватӀиги пула, нахъеги гьавулеб лъабго нухалъ. Ли хӀадиси ГӀабдиллагь бин Зайдин сабикъ ва гъайригьи, цинги эзул хӀадисал идин бугелъул. Ва фил Бухари мин хӀадиси тамадмада вастаншакъа вастансара саласан би саласи гъурафатин лабугулъ. Мазмадат гьабуна, истиншакъ гьабуна, къватӀиги цуна, къватӀиги жобна лъабго уже хъацӀула лъелалъун. Ва къила цӀалуг южмагӀу байна бигъурфатин. Данде гьабулеб къайдагила цохӀого лъабго нуха кӀалди босун, цинги лъабго нуха гьабизе гӀезабила цого хъатӀналъуха. Юмадмиду мингьа саласан, сумма ястаншикъу мингьа саласан. Ва далилул фасли байнагьума. Цинги гьаб кӀиябго батӀа тӀезабизе абищха дова цебе Мингьажалда бицун араб, цебе Ал-Къултуялда цебе араб. БатӀа тӀезабизе лъикӀаб букӀин абурав чиясул далил буго, ал-къиясу гӀала гъайригьима. Цогидалги лугби цуяб лъугӀичӀого цуялде хунарелъул дилаха, фи аннагьу ла юнтакъалу ила татгьири гӀудвин илла багӀдал фирагӀи мимма къаблагьу. Цо лагат цоризе цогиясул вацӀцӀалъунгун унарелъ гьединго гьаниб букӀине рекъараб бугеб элъ абулебила. Ва рава Абу Давуда хӀадис аннагьу саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам фассала байнал мадмадати вал истиншакъ. Лакин фи, аварагас батӀа бахъанила кӀиабилебги буго цоги риваятги. Лакин фи равин загӀиф буготи. Ва рава Ибну Сакан фи китабигьи ал-мусамма бис-Сунани ссихӀахӀил маъсура, абураб тӀехьалда Ибну Саканас бицана, анна ГӀалия бна Аби ТӀалибин ва ГӀусмана таваддаа саласан саласан ва афрадал мадмадата минал истиншакъ, ва кӀияцого мадмадат истиншакъас батӀа тӀезавунил, сумма къала: гьаказа таваддаа Расулуллагьи саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Ва таслисул гъусли вал масхӀи, гьеб кканаха. Гьединго гъуслуги масхӀу, чурулеги масхӀу гьабулеги жунгужо лъаб-лъаб гьабизеги суннатаб буго. Ли хӀадиси Муслимин гӀан ГӀусмана, аннагьу саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам таваддаа саласан саласан. Ва хӀадис аварагас лъаб-лъаб нуха чуранил. Ва хӀадис Аби Давуда гӀан ГӀусмана, аннагьу саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам таваддаа фамасахӀа раъсагьу саласан. Каки чуранил, бетӀералда масхӀу лъабцӀул гьавунин. Къала фи ШархӀил Мугьаззаб, ка Ибни СалахӀ, иснадугьу хӀасан. Ибн СалахӀица гӀадин илъул иснад сахӀихӀаб бугил абуна. Ва равал Бухари, аннагьу саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам таваддаа марратан марратан ва таваддаа марратайни марратайни. Цинги цо нухалъ цо нухалъ чуранила буго, кӀиго нухалъ чуранила буго, тӀадаб бичӀчӀи лъазе букӀинаха. Ва фи хӀадиси ГӀабдиллагь бин Зайдин ас-сабикъ буго, аннагьу гъасала, цебе бицунеб ГӀабдуллагь бин Зайдис бицунеб хӀадисалда буго, аннагьу гъасала важгьагьу саласан ва ядайгьи марратайни. Аварагас гьумер лъабго нухалъ чуранил. Квер кӀиго нухалъ чуранил, ва масахӀа раъсагьу, цинги, фа акъбала биядайгьи ва адбарагьу марратан вахӀида. Гьумералда масхӀу цохӀо нухалъ гьавунин, бетӀералда масхӀуха, гьадин цебе кӀиго квер, гьадинги гьабун, танил цохӀо нухалъ. Ва яъхузу шшакку бил якъини. Гьанже лъаб-лъаб гьабизе бугелъул, шаклъанани якъинаб босила, мина саласи. Лъабабалъулха якъин, фа ютиммугьа, тӀубазабила. КӀигода лъабгода ккамах кӀиго тела, цинги лъабабил гьабила. Ва къила бил аксари, къилас абулего цӀикӀкӀараб гьаб тезе ккелил, хӀатта ла якъагӀа фи зиядати гӀалайгьа, ункъабилалде ккечӀого ине, ва гьия макругьатун, эбги карагьатаб мухӀал. Ва къила мухӀарраматун абулеха. Ва къила хилафул авла, абулего цинги ункъабилалде чуризе карагьатаб бугил, хӀарам бугил, хилафул авла бугил. Ва масхӀу кулли раъсигьи, гьединго суннатаб буго кинабниги бетӀералда масхӀ гьабизе. Лима такъаддама, цебе бицун аралъул, фи хӀадиси ГӀабдиллагь бин Зайдин ас-сабикъи, цинги дос, цинги аварагас насихӀаталда, цинги кинаб бетӀералда масхӀ гьабунин бакӀан дова риваят. Ва суннату фи кайфиятигьи, цинги бетӀералда масхӀ гьабиялъул куцмухъалъул суннатаб къагӀидаги, ан ядагӀа ядайгьи, кӀиябго квер лъей буго, гӀала мукъаддами раъсигьи, цинги гьаниб бетӀералъул церсахъалда, ва юлсикъа мусаббихӀатагьу бил ухра, гьаб кӀиябго мусаббихӀат цоцазда хурхинабиги буго, ва ибгьамайгьи гӀала судгъайгьи. Цинги судгъани кколеб буго бералдаги гӀиналдаги гьоркьоб буго жо. Гьаб бакӀ ккола судгъали бакӀ. Цинги гьадин лъела, цинги, сумма язгьабу бигьима ила къафагьу, иб кӀиябго гъванщиде бачина, сумма яруддугьума ила мабдаи, цинги кӀияб букӀалъи гьадинги лъелесунха, цинги гьадин гьабила, гьадин нахъе босила цинха. Ва гьаза лиман лагьу шагӀрун янкъалибу биззигьаби варрадди, гьеб буго, цинги гьадин нахъе хучӀун вачӀунеб, бихьун, цеве хучӀун вачӀунеб, цинги кӀиябго рахъалда, урасалъул цевесул кӀиябго рахъалда щвезе букӀинха. Цинги лиясилал балал ила жамигӀигьи, кис-кив щвезе букӀине. Ва илла, цинги гьединаб, цинги дубехун хучӀун вачӀун бачӀунеха, цинги цӀакъ къокъ батани, гьадин расалда букӀине кӀиябго рахъалда цинха. Фала хӀал ила радди, цинги гьеб тӀабуссун гьабизе хӀажат гьечӀо. Фалав радда, нахъ буссинаниги, лам тухӀсаб саниятан, кӀиабилелъун рикӀкӀунареб, цохӀо рикӀкӀуна. Сумма масхӀу узунайгьи, цинги кӀиябго, цинги буго кӀиябго гӀиналда масхӀ гьабизе суннатаб жо. Загьиригьима ва батӀинигьима, цинги кӀиялъул загьиралдаги батӀиналдаги, бимаин жадидин, цӀияб лъимги босун масхӀ гьабила цинги ха. Ла ли балали маир раъси, цинги бетӀералда масхӀ гьабураб квералъул Риччилалъ гуро. لما يجوز رواه البيهقي бицара, والحاكم бицара, وصححه сахихӀ гьабураб. عن عبد الله بن زيد قال, ГӀабдуллагь бин Зайд, رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ فأخذ لأذنيه ماء خلاف الماء الذي أخذه لرأسه, гӀалайгьиссалам, босанила жиндир кӀиябго гӀиналъе, бетӀералъе масхӀ гьабизе босараб лъин гуреб цинги лъин, ويمسح سماخيه, жинда вихьанила кӀиябго гӀиналъул цинги, цинги кӀиябго гӀиналъул жанисе рахъалда лъин бахунев, بماء جديد ثلاثا. Лъабго нух бахунев. وأفاد تعبيره بثم اشتراط تأخير الأذنين عن مسح الرأس خلاف تعبير المحرر بالواو. Цинги гьениса бичӀчӀула, кӀиябго гӀиналда масхӀ гьаби, бетӀералда масхӀ гьабун хадув ккезабизе букӀунелъул. Цинги гьадин, гьадин кверги бегьун, гьадин битлъахъизабулаха жанибе биччараб квер, цинги гьадинги гьабула къагӀида, цинги гьадинги гьабулаха цинги ха. فإن عسر رفع العمامة. Гьанже бетӀералда цинги масхӀ гьабизе лъабцӀул бихьилищха камилаб гьанже, гьанже гӀиндузги бицанаха. Гьанже нахъеги перехайт гьабун ав, цинги бетӀералда масхӀ гьабиялъул. Гьеб бала тӀаде чалма батани, эб нахъе босизе захӀмалъани гъосие, أو لم يرد نزعها, эб бахъизе бокьичӀони, كمل بالمسح عليها, илда тӀад масхӀ гьабила динан. لحديث مسلم عن المغيرة, Муслимица бицараб хӀадис буго Мугъиратисан, أنه صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناصيته, нахъеги гьабун, цебе бетӀералда масхӀ гьабуна, وعلى العمامة, хадуб чалмалдаги гьабуна. والأفضل, хирияб буго, أن لا يقتصر على أقل من الناصية, къолъун гутӀизе, насия ккола цебесеб бетӀер гьаб, ربع الرأس, ункъо бетӀер цебесеб бетӀералда, аса дагьалда гьабун гутӀизе хирияб буго, гьелда чӀезе хад. Щайгурелъул гьелдаса, гьеб къадарун насият гьабичӀони масхӀу лъугьунарил абулеги мазгьаб бугелъул. وتخليل اللحية الكثة بالمثلثة, гьединго суннатаб буго ризаб батаниги мегеж бикьизабизе, لأنه صلى الله تعالى وسلم كان يخلل لحيته, бахус мегеж гьадин кибго бикьизабулаан. صححه الترمذي وغيره, وكانت, хӀадис сахихӀалъун ат-Тирмизиясги ва гъайру гуресги, وكانت, эбги букӀана كثة, ризаблъун. وروى أبو داود عن أنس, Абу Давуд бицана Анасидасан, أنه صلى الله تعالى وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء, какичураб мехалъ гъос босулаан лъин, فأدخله تحت حنك, ккола хатӀа гьаб щикъилал гъоркь бегьула гьадинаб цинги, ва فخلل به لحية, эс мегеж бикьизабулаан. وقال: هكذا أمرني ربي, гьадин гьабина амру гьабун Аллагьас. والتخليل بالأصابع, бикьизаби, мегеж бикьизаби килщаз букӀуна من أسفل اللحية, гъоркьан тӀаде. Цинги, وذكر في شرح المهذب عن السرخسي, бицана эбха, وقال: يستدل له بهذا الحديث, гьелъие бачунел далил гьаб хӀадис. وتخليل أصابعه, гьединго суннатаб буго килщал рикьизеги, لحديث لقيط, цебе бицараб хӀадисалъул, السابق في المبالغة, ракье рагӀан щвеялъул цебе бицараб. ويدخل فيه, килщал рикьизараб абураб жо гъоте уна, كما قال في الدقائق الأربع: أصابع يديه ورجليه, кӀиего хӀатӀиги кӀиего кверазулги килщал. وفي الروضة буго, كأصلها, аслу гӀадинан, لم يذكر الجمهور تخليل أصابع اليدين, кӀиего квералъул килщал рикьизаризе кколел, гьадин рикьараг рукӀунлъул, рикьизаризе кколел абураб рехсечӀелха. واستحبه, рикьизаризе кколел абураб жо суннаталъун бихьана Ибну Каджица. وفيه حديث حسن، حسنه الترمذي, цинги гьелъулъ Тирмизияс хӀасанабилан абураб хӀадисги бугили. أي وهو كما قال الرافعي, эб щиб жоха кколеб? ما روى ابن عباس, бицараб хӀадис буго, أنه صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأت فخلل أصابع يديك ورجليك абураб. والتخليل في اليدين بالتشبيك بينهما. Гьадин жаниб лъугьиналъ букӀуна хацихъ. وفي الرجلين, кӀиго хӀатӀил килщал рикьизарулел къагӀида букӀуна, من أسفل الأصابع, цинги хӀатӀил килщаз гъоркье рахъасан букӀуна, بخنصر يده اليسرى, квегӀаб квералъул. ГьитӀинаб, цинги килщалъ байбихьилел, يبتدئ بخنصر الرجل اليمنى, кваранаб хӀетӀеялъул, цинги гьитӀинаб хӀетӀеса байбихьун, ويختم بخنصر اليسرى, цинги лъугӀизеги гьабилел, цинги квегӀалъул гьитӀинаб килщалъ. وروى البيهقي والدارقطني بإسناد جيد, Даракъутниясги Байгьакъиясги бицараб кьучӀаб иснадал буго, كما قال في شرح المهذب عن عثمان رضي الله عنه أنه توضأ, ГӀусманица бачӀун буго, فخلل بين أصابع قدميه. Ва цинги, ва гьавулеб хьанила, тахлил гьавулеб بين أصابع قدميه. ХӀатӀил килщаз гьоркьоб. وقال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل كما فعلت, жинца гьавухъе гьавулеб хьанила жинца аварагасинги абуна гъос. وتقديم اليمين على اليدين, من اليدين, кӀиябго квералъул кваранаб цебе гьабиги бугоха, والرجلين لحديث الشيخين, цинги суннатаб буго, Бухариясги Муслимасги хӀадис бугелъул, عن عائشة رضي الله عنها قالت, гъолъ абуна, كان رسول الله صلى الله تعالى وسلم, цинги, يحب التيامن ما استطاع في شأنه كله، في طهوره وترجله وتنعله. Кинабниги жоялъулъ гӀалайгьиссалам аварагас кваранаб рахъ цебе кьолаан рацӀцӀалъиялъулъги, бетӀер хиялъулъги, цинги, وتنعله, хьитал ретӀелалъулъги. والترجل تسريح الشعر, рас хех. وروى أبو داود وغيره, щиб хабар батаниги, бетӀер батаниги, мегер батаниги. وروى أبو داود وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله تعالى عليه وسلم قال: إذا توضأتم فابدؤوا بميامنكم, амма гӀалайгьиссалам каки чурулеб мехалъ нужеца квараниса рахъалъан цебе байбихьила. فإن قدم اليسرى كره. Эб карагьат, цин квегӀаб цебе гьабунани, карагьатаб букӀана. نص عليه في الأم, ШафигӀияс гьедин хъван буго уммада. أما الكفان, гьанже кӀиябго квер абунани, والخدان, кӀиябго кӀвар кьен, والأذنان, кӀиябго гӀин, فيطهران, эб кӀиябго бацӀцӀад гьабула, دفعة واحدة, гьениб кваранаб квегӀаб рахъичӀо. Эбги бугелъулха цо гулагалъ кӀури. Ва кӀиябго квер кӀиябго хӀетӀелъ бухъе. وتسن البداءة بأعلى الوجه. Гьедин суннатаб буго каки чурулеб мехалъ тӀаса гъоркь байбихьизе. لاتباع المذكور, гьеб цебе бицун араб цинги хӀадисазда нахъе лъалаха. في شرح المهذب, ШархӀул Мугьаззабалда, عن الماوردي. وإطالة غرته وتحجيله, гьенир гъурратги тахӀжилги халат гьабиги буго суннатаб жоялдасан. Щиб жо эб? وهي, эбги, غسل ما فوق الواجب من الوجه, غسل ما, гьеб жо чури буго, فوق الواجب, жиб тӀадалдасан тӀадехун бугеб жо чури буго, من الوجه, гьумералдасан. في الأول, гъуррат щиб жо абуни. Гъуррат буго гьумер чуризе кколес цӀикӀкӀун чури. ومن اليدين والرجلين في الثاني, гьединго кӀиябго кверги кӀиябго хӀетӀелъулги чуризе кколелдасан тӀадегӀан, гьанигӀан, накалдигӀан цӀикӀкӀун чури буго, في الثاني, тахӀжил абураб жо. لحديث الشيخين, суннатаб буго, щай гурони Муслимилги Бухариясулги хӀадис бугелъул, имам Бухарияс, Муслимица бицун хӀадис бугелъул, إن أمتي, хӀакълъун дир уммат, يدعون يوم القيامة, къиямасеб къоялъ гьел рахъинаризе руго غرا محجلين, гъуррал мухӀажжилиналлъун. من آثار الوضوء, каки чуриялъул асараздасан. فمن استطاع منكم أن يطيل غرته, нужедасан щив чи вугониги гъуррат халат гьабизе кӀварав, فليفعل, гьабе, цинги абун буго хӀадис. Ва хӀадиси Муслимица бицараб хӀадисги буго гьединго, أنتم الغر المحجلون, нуж гъуррун мухӀажжалун рукӀине руго يوم القيامة. من أسباغ الوضوء, цинги каки чури, من إسباغ الوضوء, каки чури камил гьаби сабаблъиялдалъун жо бугеб. فمن استطاع منكم فليطل غرته وتحجيله, цинги нужедаса цидал хӀалкӀвананиги гьес жиндир гъурратги тахӀжилги цебе бицун араб жо, цинги халат гьабе. وغاية التحجيل, гьеб тахӀжилалъул мурад щиб бугеб? استيعاب العضدين والساقين. Цинги кӀиябго, цинги гьаб предплечьеги ха, кӀиябго рицӀ махӀуги гӀам гьаби буго. Илъул гъаят, мурад гуро, илъул бищунго ракьа рагӀани щвараб къайдах. ويغسل في الغرة, цинги гьабулеб мехалъ гьумералъе, цинги чурулеб бакӀ гӀатӀид гьабулеб мехалъ чурула صفحة العنق, габуралъул цебесеб рахъ, цинги хӀубалха, مع مقدمة الرأس, бетӀералъулги гьениб гъоркьехун рахъги, صفحة العنق алха, цебе гьалги чурулаха цинги гӀатӀид гьабизе. والموالاة, тӀатӀала гьабиги суннатаб буго, каки чуриялъул пишабиха тӀатӀала гьари. وأوجبها القديم, къадимас гьеб тӀадалъун гьабуна. وهي, гьеб мувалат абураб жо, أن يوالي بين الأعضاء في التطهير, жинца цинги лугбазда гьоркьоб мувалат, тӀатӀала гьаби бугоха, чурулеб мехалъ. بحيث لا يجف الأول, гьеб авалияб лага бакъвалареб къайдалда, قبل الشروع في الثاني, кӀиябилалъе лъугьиналде авалияб бакъвалалде, кӀиябилалъе лъугьинал, авалияб бакъвалалде кӀиябилалде байбихьиха, гьеб буго мувалат. مع اعتدال الهواء, гьаваги гьоркьохъаб букӀун цадахъ, والمزاج, гъосул, инсанасул тӀабигӀатги гьоркьохъаб букӀун цадахъ. Гъосул цинги цӀакъго вагӀарарав, цӀакъго гьелъул гьедин хӀисабалда босулароха. قال في الكفاية الأولى: ويقدر الممسوح مغسولا, гьединго гьеб мувалат гьабулеб мехалъ масхӀу гьабулеб бетӀерги чурарилан толел. دليل القديم, цинги гьеб къадимасул мувалат гьабизе тӀатӀал бугин, тӀадаб бугин абуралъул далил حديث أبي داود, Абу Давудица бицараб хӀадис буго, أنه صلى الله تعالى عليه وسلم رأى رجلا يصلي وفي ظهر قدميه لمعة. ГӀалайгьиссалам аварагас вихьана цо чи, гъосул цинги хӀатӀил нахъисеб рахъалда букӀана цо цинги лангха, цинги гьитӀинабго бакӀха, قدر الدرهم لم يصبها الماء, лъим щвечӀеб цинги цо бугьана, биччичӀеб бакӀха. فأمر أن يعيد الوضوء والصلاة, гӀалайгьиссалам аварагас гьесда амру гьабунила, فأمره, гӀалайгьиссалам аварагас гьесда амру гьабунила, أن يعيد الوضوء والصلاة, какиги чурин цӀидахъин, каки байин абун. وقال, фи ШархӀил Мугьаззабалда Нававияс абуна, «إنه ضعيف», гьеб хӀадис загӀипаб бугил. وترك الاستعانة في الصب عليه. Гьединго суннатаб буго, загӀипаб хӀадисалъа хӀукму босуларелъулха цинги. وترك الاستعانة في الصب عليه. Гьеб лъим, каки чуризе лъим тӀеялъулъ цинги кумек тӀалаб гьабунгутӀиги буго суннатаб. لأنها ترفه, эб буго рахӀат боси, لا يليق بالمتعبد, гӀибадаталда тӀаде босараб, гӀибадат лъугьарав чиясда рекъолареб. فهي خلاف الأولى, гьеб цинги гьединлъидал лъим цоги чи тӀезеги тӀамун каки чуриха, خلاف الأولى буго, وقيل مكروهة илан буго. والاستعانة في غسل الأعضاء مكروهة قطعا, лугбал чуризе, кверал тӀабахъизеги цоги чи тӀами гьеб, цинги ишкал къотӀун, хилафго гьечӀогун карагьатаб буго. وفي إحضار الماء, лъим босин абун, лъим аскӀобе каки чуризе лъим босизе чи витӀиялда жаниб, لا بأس بها, цинги гьеб бегьунгутӀичӀо, ولا يقال, абуларо, إنها, эб خلاف الأولى бугин абун. وحيث كان له عذر, цинги гьесие гӀузру бугеб мехалъ, فلا بأس بالاستعانة مطلقا, гьеб цинги мутӀлакъго истигӀанат гьаби, кумек тӀалаб гьабиялда жаниб къварилъи гьечӀо. وترك النفض للماء, лъим цинги нахъе бацӀцӀунгутӀиги буго суннатаб, لأن النفض كالتبري من العبادة, гьеб лъим бацӀцӀи, каки чураб мехалъ цинги бацӀцӀи, كالتبري, гӀибадаталдаса цо рикӀкӀалъи гӀадаб жо ккола эб, فهو مكروه, эб карагьатаб буго. وقيل خلاف الأولى абулеб. والراجح في الروضة وشرح المهذب أنه مباح تركه وفعله سواء. Равзаталдаги жоги буго, гьеб гьабизеги тезеги бегьулеб жо, хӀалалаб бугин абун. وكذا التنشيف بالرفع أي تركه في الأصح, гьединго النفض бацӀцӀи гуро, нафлу буго гъоблъи гьадин нахъе тирщиха. والتنشيف цинги في الأصح, гьеб бацӀцӀинги цинги тезеги лъикӀаб буго. Суннатаб буго, لأنه صلى الله تعالى وسلم بعد غسله من الجنابة أتته ميمونة بالمنديل, гӀалайгьиссалам аварагас жунублъиялдаса чодо хадув Маймунат, цинги гъусул хъизан Маймунат гъусухъе бачӀана квер бацӀ, فرده وجعل يقول بالماء هكذا ينفضه, жинцаго квер бацӀцӀине гъутӀа речӀо хацинха. رواه الشيخان, бицана хӀадис Муслимица, Бухариясги. والثاني تركه وفعله سواء. Санас абулеб гьанибги гьеб цинги гьабуниги теги бащадаб жо бугил. قال في شرح المهذب: وهذا هو الذي نختاره ونعمل به. Цинги гьеб буго нилъеца тӀаса бищун абулеб. ШархӀ Мугьаззабалда Нававияс абулеб буго, ШархӀ Муслималда Нававияс абулеб буго, гьеб гьатӀаго гьебги карагьат гьечӀел абулеб тӀаса бищулел амха. Гьаниб Мингьажалда абулеб буго цинги, гьабичӀого те, бацӀцӀинчӀого те, суннатаб бугин амха. Гьанже гъубал бацӀцӀине гьанилъ квачараб бакӀалда, цинги гъодиназ бакӀалда суал гьечӀо, хъалъу гьеб суннатаб гьечӀо бацӀцӀинчӀо тезе. والثالث, сабаб асъалу أنه, эб бацӀцӀине макругьун, карагьатаб бугил. ويقول, абила, بعده, каки чурун хадуб абила: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, абун абила. لحديث مسلم, Муслимил хӀадис буго гьединаб: من توضأ, щив чи вугин каки чурарав, فقال أشهد أن لا إلى آخره абурав, فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Гьезул бокьараса щвани киналниги жаниб лъугьине бегьулеб. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. ДугӀаги буха, زاده الترمذي على مسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لحديث الحاكم. وصححه. Цинги ХӀакимица хӀадис буго, وصححه, гьесаб сахӀихӀалъунги гьабурав, من, щив чи вугониги, توضأ, инца каки чурарав, ثم قال: سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، إلى آخره، كتب برق, гьеб жо хъвазе бугин цо тӀанчида, ثم طبع, гъоб цинги بطابع, печать кьабулин, ولم يكسر, гьеб хвезабуларо, إلى يوم القيامة. Гьаб, سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك, абураб. وقوله, шарагӀиги برق أي فيه. برق мана буго, цинги хъвалеб, тӀанчида хъвалел мана буго цих. والطابع بفتح الباء وكسرها الخاتم, печать кьабулеб буго. ومعنى يكسر لا يتطرق إليه إبطال, гьеб гӀамал тӀокӀаб батӀул гьабулареб сунцаги абураб мана бугеха. وحذفت, абула Нававиясха, دعاء الأعضاء, жинца цинги лугбазул дугӀаби реханил, المذكورة في المحرر, وهو, эбги ал-МухӀарраралда рехсон букӀараб, وهو أن يقول عند غسل الوجه, гьумер чурулел заманалда: اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه, абураб дугӀа, وعند غسل اليدين, اليمنى: اللهم أعطني كتابي بيميني, وحاسبني حسابا يسيرا абураб дугӀа, وعند غسل اليد اليسرى, квегӀаб чурулеб мехалъ, اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري абураб, وعند مسح الرأس, اللهم حرم شعري وبشري على النار, وعند غسل الرجلين, اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل فيه الأقدام. وزاد على ذلك الرافعيас في الشرح, шархӀалда цинги عند مسح الأذنين, кӀиябго гӀундал масхӀ гьабулеб мехалъ абуго, اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه абун гьел дугӀаги жуман буго. إذ لا أصل له абун цинги Нававияс. Гьелъие хӀадис, аслу гьечӀелъулил амха, далил гьечӀил амха. Гьанже إذ لا цинги أصل له абураб гьелъида кьучӀаб хӀадисалдасан чӀараб аслу гьечӀелъиялъ цинги, аслу гьечӀеб мехалъ, пуланаб хӀадис, пуланаб дугӀа суннатазулъ хас рехсолел ругел, цинги аварагас рачӀарал суннатазулъ рехсолел ругелъул, гьел дугӀаби, цинги далилалсан, жинеса суннатабилан абизегӀанасеб далил чӀечӀин абулеб буго Нававияс. Жиго гьелдасан кьелароха сразу хӀарам рукӀин гьабизе бегьулар рукӀин, жиго тӀехьалда хъвазегӀанасеб суннатаб жо букӀин ккани далил къваригӀинищха. كذا قال, гьедин абуна Нававияс في الروضة-ялдаги وشرح المهذب-алдаги. أي لم يجئ فيه شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم كما قال في الأذكار والتنقيح. Цинги Азкар абураб тӀехьалда гьедин буго, танкъихӀалдаги бачӀочӀила гьелъул гьединаб дугӀайил абун буго. Жиб аслу хӀисабалда дугӀа лъикӀаб жо букӀине гьабуни батӀа бевли, жо букӀине аварагас рачӀаралъухъ хъвалеб. والرافعي, РафигӀияс قال: ورد به الأثر, асар бачӀанил, عن السلف الصالحين-асан абулеб, гьезасан бачӀанил. وفاتهما, Тиги кӀиясухъ щвечӀо, ай, гьезухъе кинари чиясухъ кидав хӀадисал щоларелъухъаба, гьезухъе борчӀун ккана, أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من طرق في تاريخ ابن حبان وغيره, эб дугӀабиха, тиги бицун букӀин عن النبي صلى الله عليه وسلم من طرق, чанго батӀи-батӀи في تاريخ ابن حبان وغيره, وإن كانت ضعيفة, загӀифал ратаниги чанго бугелъул للعمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال. ЗагӀифал ратаниги ругел авлу цинги-ха. ЗагӀифал хӀадисал ратаниги гьалда гӀамал гьабизе бегьулелъудалила, гьелъиги бугила гьелъие аслу авлуха шарихӀ МухӀаммадул МахӀаллияс цинги-ха. Жив Нававиясги РафигӀиясги изда гьаб Ибн ХӀиббан тӀехьалда букӀин, гъозухъе щун букӀун батилароха, ялъуни цоги батӀияб гӀилла батила гъоз аварагас самачӀараб жо гьечӀил абелъи. МахӀаллияс абулеб бугила гьелъие аслу загӀифаб бугониги хӀадис гӀолин абун.